Ити микрофон үлэлиир да? Аха. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэ буолан ирдэҕэ дии. Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бу бүгүҥҥү ыҥырыылар Ону тэҥэ биһиги бүгүн кэпсэтэр киһибит Егор Петрович Шестаков Эрчимэн дьиэ кэргэнигэр, кэргэнигэр Александра Николаевна уонна Сахая кыыһа Сахая Егоровна улахан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна оттон биһиги бүгүн бу улуу литературнай критик, суруйааччы туһунан учуутал туһунан кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Кини буоллаҕына 1927 сыллаахха ыам ыйын 31 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Холгума нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Дьокуускайдааҕы художественнай училищены 1905 сыллаахха бүтэрбит эбит дии. Уопсайынан, талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн олох саамай сөпкө этэллэр. Олус үчүгэйдик уруһуйдуур, ону тэҥэ бу литератураны, уус-уран тылы сэҥээрэр, ол таһынан өссө элбэх талааннааҕын туһунан бүгүн эмиэ кэпсэтиэхпит. Аны суруйар идэтин ити үөрэх кыһатыгар саҕалаабыт эбит. Уонна бу үөрэҕин бүтэриэҕиттэн учууталынан, нэһилиэккэ холкуос председателинэн үлэлээбит. Уонна 1965 сыллаахха биһиги улахан суруйааччыларбыт үөрэммит сирдэригэр Горькай аатынан литература институтун 1965 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбит. Аны туран Саха университетыгар саха тылын литературатын кафедратыгар 1966 сыллаахтан старший преподавателинэн үлэлээбит. 1970 сыллаахха саха СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн киирбит уонна биһиги бу биллэр Хотугу сулус Чолбон сурунаал салаа сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит эбит. Кини айымньылара 1905 сылтан бэчээттэммиттэр. Бастакы кинигэтин, кэпсээннэрин бастакы кинигэтэ Аргыс сыл бу 1960 сыллаахха бэчээттэнэн күн сирин көрбүт. Онтон иккис кинигэтэ хоһооннорун хомуурунньуга Этиллибэтэх таптал диэн 1963 сыллаахха бэчээттэммит. Бу кырдьык бу Эрчимэн Егор Петрович Шестакову мин холобур бэйэм устудьуоннуу сылдьан 1985 сылтан 1909 сылга куруук көрөр этибит уонна айар талааннаах эдэр ыччат Сэргэлээх уоттара диэн литературнай куруһуогун кини халайар этэ. Ол онно дьэ сылдьалларыттан ол сахтан олох билэбин уонна бу 1900 үөрэхпитин бүтэрэн барбыппыт кэннэ 1996 сыллаахха хомойуох иһин улахан ыарыыттан кулун тутар һэттэ күнүгэр өлбүтүн истэн олус хомойбуппутун, хоргуппуппутун өйдүүбүн. Уонна Егор Петрович төһө даҕаны били уһуруйааччылар дэтээччилэр, учууталбыт Баһылай Никитич дэтээччи Егор Петрович эппитин олох маннык хаһан даҕаны булгуруппат идэлээх этэ. Бэйэтэ билэрин, холобур атын да дьоннор ити сыыһа араҕан иһин да диэтэхтэринэ олох хайдах эрэ гынан иһин биир отой дакаастаан олох кырдьыгын куруук этинэр киһи диэннэр хайдах эрэ били халла иһин көрөллөр этэ суруйааччылары били литературнай критикэ Кырдьык ол саҕата били хотугу улууска бэчээттэнэн тахалларыгар били Эрчимэн ыстатыйатын суруйааччылар хэрэнэн, хэрбэнэн арыйан ааҕар кэмнэрэ эбиттэр ол саҕана. Ону буоллаҕына били ол гынан баран кини устудьуоннарга быһаҥа уруйан эрэр ыччакка олох наһаа истиҥ аҕалыы амарах сыһыаннаах этэ диэн кэпсииллэр. Ол туһунан дьэ бүгүн эмиэ кэпсиэхтэрэ. Биһиэхэ бүгүн манна ити эппитим курдук кэргэнэ Александра Николаевна Кардашевская кэлэн олорор эмиэ бэйэтэ айар куттаах. Билигин дьэ мин киниэхэ тыл биэриэм иннинэ Александра Николаевнаны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Александра Николаевна Кардашевская-Харыстаана поэтесса, Саха Республикатын суруйааччыларын Российскай Федерация суруналыыстарын холбоһуктарын чилиэнэ буолар, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ уонна Холгума нэһилиэгин Мэҥэ Хаҥалас оройуона Холгума нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Александра Николаевна, дьэ, Бүгүҥҥү бу кэпсэтэр киэһэбитигэр бу Егор Петрович Шестаков, Эрчимэн, суруйааччы, саха норуотун бастакы анал үөрэхтээх литературнай критигэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин. Дьэ бу кини 95 сылынан, төрөөбүтэ 95 сылыгар дьэ бу мустан олорорбутугар кини үөрэппит устудьуона манна. Наука, наука доктора Баһылай Баһылайбыс кэлэн олорор. Эргэлээх уоттарыгар ииппит, иитэн таһаарбыт суруйааччыта Чолбон Руналга уһун кэмҥэ проза дии салаатын эбэдиссэйинэн кириитикэ салаатын эбэдиссэйинэн үлэлээбит Уйбаан Ойуур Уйбаан Осипов кэлэн олороллор уонна дьэ бу биһиги эмиэ поэзияҕа саха дьахтарын поэзиятыгар күүскэ олох киирбит саха дьахтарын олох били хаҥалыы тыыннаан көрдөрөн суруйбут поэтессабыт билигин Далбар Хотун сурунаал главный редакторын солбуйааччы Ольга Николаевна Корякина Умсуура кэлэн олороллор. Кини эмиэ бу дьэһэргэлээх уоттарыгар сылдьыбыт бу кини иитээччитэ буолар. Дьэ Александра Николаевна дьэ бу Эстимен Егор Петрович туһунан истиҥник ахтан-санаан дьүрүөнү күҥҥэ туох дьиэҥ этэй? Осунан кини киһиттэн уратыта эн санааҕар тугуй? Кэргэним Егор Петрович биһи 25 сыл курдук олорбуппут. Үс мин миигиттэн икки оҕо бар Петя уонна Сахая. Мин дьиэ кэргэним туһунан кэпсиибин, Сөп ол айар үлэтин игин ырыппат буоллаҕым. Онно буоллаҕына мин Сахая саакка үлэлиир, Петя буоллаҕына ити ЛБК-ҕа үлэлиир. Егор Петрович буолук киһи быһыытынан өрүү Омос көрдөххө катаана дьиппиэн курдук эттэ. Оттон буоллаҕына ис дьиҥэр киирдэххэ наһаа көнө уонна кыраттан да үөрүнньэҥ. Уонна хаһан даҕаны дьон куһаҕан өрүтүн кэпсээбэт. Наар кими даҕаны суруйуутугар ол кириичикэлэрин чааһа туһунан буолла. Оттон кими да ити киһи куһаҕан бу киһи куһаҕан диэн этэрин хаһан да истибэтэҕим. Дьиэтигэр буолла өрүү ырааһы, сылаас аһы уонна культурнайдык сылдьары ону өһүллүүр. Кини буолла Егор Петрович оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Оҕолорун өрүү таптыыр, хайдах эрэ быыс-арыт буолан аралдьыта, кинигэ, кинигэ ааҕыытыгар уһуйар, уруһуйдуурга уһуйар. Ханна бардын да наар оҕолорун саныы сылдьар этэ. Оттон ити суруйар үлэтин туһунан кыраҕастык эттэххэ, суруйарыгар кини холобур биир эмэ статьяны суруйар буоллаҕына, ити холобур үксүгүлээх өрүү да тыыннаах диэн буолуон холобур ыстатыйаны суруйар буоллаҕына, аа манна матырыйаалын булан, арааһынай сурунааллартан онтон-мантан наадалааҕын барытын булан бэйэбитин дьиэбитигэр наһаа улахан бибилэтиэкэлээх этибит. Онно дьэ онтон булан-булан баран ааҕан бу Эрчимэн суруйбута куһаҕан диэбэттэрин курдук суруйабын диир буолара. Мин истэ иликпин ким даҕаны Эрчимэн суруйбута куһаҕан дииллэрин. Итиэннэ тугу кэпсиэххэ сөбүй? Оҕолорун кэпсээтим батта. Уонна Биһиги холобур суруйааччылар, оо биһиги төһө дьыллар этэ, биһиги кимнээҕи да ыкса доҕордоһорун өбүлүүр этэ. Биһиги дьиэбитигэр суруйааччылар элбэхтик сылдьаллар. Умсуура да сылдьыбыта, баһыла-баһыла сылдьыбытын өйдөөбөппүт. Далаан, Күннүк Уурастыыра, Болот Боотур, Амма Аччыгыйа бары сылдьаллар этэ. Эдэрдэртэн сэргэлээх уоттарыттан силис-мутук тардыспыт дьонтон Лугин, Евсей Лугинов сылдьар этэ, постоянно Августина Хабарова, оҕолор кэллэхтэрэ, студеннара кэллэхтэрэ наһаа үөрэн-көтөн, кэпсэтэн-ипсэтэн, Августина биһиэхэ элбэхтик хоммута. Уонна туох туһунан ыйытаҕыный? Уопсайынан, аха, Егор Петрович Хадыр били эрчимнэ айын бай туттан хаамар этэ Аатыгар хадыр наһаа барсар этэ бутта. Аатыгар наһаа барсар. Егор Петрович буолла дьиэҕэ мин кинини Егор Петрович диэбэт Эрчимэн диэн ыҥырар Онтон ити кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ 90 сыллаахха кини ити кэмнэргэ ыалдьа сылдьар этэ. Ону күнүс аһыы олорон эттэ. Биһи Бырамаҕа Шестаковтар элбэхтэр, биһи дьиэ кэргэнинэн эрчимэннэр буолуохха диэтэ. Ону буолла мин эттим, «Э, хайдах эрчимэн буолуохпут эн соҕотоҕун эрчимэн буол» диэтим. Оччоҕуна эн эрчимэн Александра Николаевна буолаҕын диэн бигэргэтэн этэ. Кэбиис, дьоннор күлүөхтэрэ, оннук табыллыбат диэтим мин. Уонна үлэтин хамнаһын эттим дии. Хаамай били айар үлэтигэр хаамай били табыллыбыт кэмнэрэ айымньыларыттан да буоллун, хааннарыттан да буоллун кини дуоһуйууну тохтуннарар. Кини дуоһуйууну оттон кини хайа да үлэм куһаҕан диэбэт, бары үлэтигэр барытыгар хорутан үлэлиитэ бытааннык билэппитин курдук. Хорутуулаахтык диэбит курдук. Бу үлэм куһаҕан, ити үлэ үчүгэй диэбэт, ити хоһоонноругар эмиэ этиллибэтэх таптал да буоллун, сырдык сыллар да буоллун, кини ити хоһооннорун наһаа сөбүлүүр этэ. Хаамай улахан элбэхтик уонна үгүстүк үлэлээбитэ кини Өксөкүлээххэ үлэлээбит элбэх үлэни монография тоһоруйбута диэбит курдук. Аны кини үлэлииригэр ол эн туох баар условияны оҥордоҕун дии. Оҥорон буолла. Оҕолору мэһэйдээбэтиннэр диэн ону дьарыктаан, тугунан дьарыктаан, эбэтэр таһырдьа иһирдьэ таһараан диэбит курдук. Тоҕо оҕолорго мэһэйдэппэт этэ, оҕолорун наһаа таптыыр буолан. Хоһугар суруйар хостооҕо суруйар хоһугар киирдэ да, иэйиитэ киирдэ да суруйан киирэн барар этэ. Аҕабыт хоһоонун ааҕыҥ дуу? Ааҕа. Егор Петрович кырдьык туһугар диэн киниэхэ анаабыт хоһооммун ааҕан иһитиннэри. Кыларыйар кырдьыгы эрэ кынат гыммыт, көнө санааны эрэ көтөллөммүт, кэрэни, сырдыгы кэрэхсээбит, саһан туран самнарбатах, кэтэхтэн кэлэн кэрдибэтэх, сири аннынан сипсийбэтэх, икки сирэй буолан элэстэммэтэх, уун утарытынан охсуһар, эт күөнүнэн кэтиэлэһэр, эр санаалаах Эрчимэн Бэргэн уол оҕо ат кулун. Кытаһалгыы кэпсэтии өсөтөҕүн да? Уонна ыйытан ис. Сыттан билигин бу манна тыл этэр дьоннор иһин бааллар. Э бу олох тыл этээрилэр күүтэн аайы олороллор. Аны кыратык кинери сэтиҥэххэйин дии. Ону то кэпсэтэн, нааш үдү кэпсэтэ олоруохха үчүгэйэ бэрдэ эбит. Биһиги бу Ойуунскай аатынан литература музейын халайар саха норуотун суруйааччыта Николай Алексеевич Лугинов. Кини бүгүн кыайан кэлбэтэ, ол иһин бэйэтэ видеонан эҕэрдэтин, бу Егор Петрович Шестаков Эрчимэн туһунан этиитин видеонан көрүөххэйин да. Сэмэн саха литературатын улуу айымньыларын сөптөөхтүк уонна олус дириҥник сыаналаабыт биир бөдөҥ критикпит буолар. Ити бастакы бардын. Эрчимэн саха литературатын чулуу айымньыларын сөптөөхтүк уонна олус дириҥник сыаналаабыт биир бөдөҥ критикпит буолар. Кэм-кэрдии ааспытын кэннэ санаатахха кини сыанабыла олус чиҥ уонна дириҥ оруннаах буолаллар эбит. Эрчимэн эдэр эрдэҕиттэн үлэ-хамнаска буккуллан үлэҕэ-хамнаска дириҥник киирэн, оннооҕор холкуоска бэрэссэдээтэллии сылдьыбыт дойдутугар. Онтон кини художественнай училищеҕа үөрэнэн, онтон салгыы толкуйдаан кини саха литературатыгар ол саҕана улахан мөккүөрдээх кэм этэ саха литературатын классиктарын сыаналааһыҥҥа. Онно кини олох бастакыттан сыал-сорук оҥостон литературнай институкка баран Москваҕа үөрэнэн, олус үчүгэйдик үөрэнэн, олох чаҕылхай дипломнай үлэни суруйан, хайҕанан кэлбитэ. Ол айымньыларын, ол үлэтин бу кэнники эмиэ бу Тумат саҥа кинигэтигэр таһаарда. Мин саныахпар Эрчимэн бэйэтин кылаатын саха литературатыгар уһуннук уһун кэмҥэ университекка үлэлээн, оҕолору иитэн, кини ииппит оҕолоруттан хас эмит народнай суруйааччылар, литература биллиилээх деятеллэрэ таҕыстылар. Онон кини үтүөтэ, өҥөтө олус улахан. Мин тус бэйэм кинини аан бастаан «Андыһыттар» диэн кэпсээнин наһаа биһирии аахпытым. Бу историческай хабааннаах суруйуу олус дьэ дьиҥнээх прозаик быһыытынан кини ылсан үлэлээн испитэ баара. Онон мин кини кытта олус чугастык эн-мин дэһэн билсибит дьоллоохпун. Биһиги инникитин даҕаны Эрчимэн үлэлээбит, айан хаалларбыт айымньыларын ыччакка тиэрдэр эбээһинэстээхпит. Николай Алексеевич эппитин курдук кырдьыкчы бу Егор Петрович Шестаков Эрчимэн айар үлэтин, онон сын литературнай критика сайдыытыгар кини улахан эмиэ өҥөтүн хайаан даҕаны үөрэтиэхтээхпит, норуокка тиэрдиэхтээхпит уонна оттон инникитин даҕаны бу Эрчимэн курдук, Егор Петрович курдук олох ыччаты суруйар талааннаах литературнай критиктэри иитэн таһаарыахтаахпыт диэн суруйааччыларга даҕаны, Осунай литературоведтарга даҕаны бу улахан эмиэ үлэ инникитин күүтэр. Оттон бу биһиги музейбытыгар эмиэ бу Егор Петрович курдук суруйааччылары үөрэтэр, олохторун үөрэтэр, айар үлэлэрин үөрэтэр уонна хаҥаттан хаҥа арыйыылары оҥорор үлэбит эмиэ биир көрүҥэ буолар. Онно биһиэхэ научнай сотрудникпыт Ефросинья Семеновна Ноговицына дьэ бүгүн эһиэхэ анаан айар үлэҕэ кынаттаабыт кыһата диэн слайданнан кэпсээнин болҕойон истиэххэйиҥ. Ефросинья Семеновна, пожалуйста. Итиннэ туран микрофонна кэпсээтэхпинэ Мантан тэйэн көрбөппүт. Ман микрофон биэрэ. Итини аҕаратан биэрэ. Чэ буоллун аҕаланна. Үтүө күнүнэн бүгүн наһаа өр хайдах эрэ бэлэмнэммит, кэтэспит күнүм дьэ үүннэ, хайдах эрэ ытык убайбытын Урсуну ахтан санаан кэллим. Кинини кытта былааннаабыппыт олох ыраатта, бу Эрчимэн юбилейа буолар эбит, хайаан да тугу эрэ ыытыахпыт диэн. Вот. Оттон Эрчимэн диэни мин хайдах эрэ библиотекарь үөрэхтээҕим аанньа атын сиргэ үөрэммитим уонна үлэлиирим тухары куруутун нуучча тыллаах сиргэ үөрэммит буоламмын хайдах эрэ тугум көтүппүтүм элбэх. Ол гынан баран миигин билэр дьоннор билэҕит өр сылларга НХМ-ҥа үлэлээбитим художественнай музейга. Онно сылдьаммын туох баар бу художественнай училище тэриллиэҕиттэн онно үөрэммит оҕолору инникиттэн ити олох биллибит худуоһунньуктарбытын, народнайдары Иван Попов да буоллун, Носов да буоллун, онно элбэх үлэлэрдээхпин, суруйуулардаахпын. Онтон аны ити училище худуоһунньуктар союзтара тэриллиилэрин, училище бастакы үөрэнээччилэрин бары билиилээх худуоһунньуктар буоллаа дии. Олору олохторун үөрэтэн, хаартысканан тиһэн бэйэм туспа итинник быыстапка арыллыытын аайы бэлэмниир идэлээх этим. Онон олорбум кинигэ курдук ааҕыстахха наһаа элбэх. Икки үстэн таһааран баран кэнники аахпат буолбутум. Ол сылдьан Михаил Васильевич Лукин дневнигинэн Потапов Иннокентий Афанасьевич бэлэмнэппит этэ. Онно сылдьан дьэ бу Эрчимэн туһунан онно суруллубутунан уонна саамай киһи күлэрэ диэн баар ити быыстапкалар арыллыыларыгар биһиги оттон народнай артыыспыт Уйбаан Степанов бары тахсан маннык эҕэрдэлии турабыт онно этэр дьэ биһиги таҥнарыахсыттар диир. Ону Ол художественнай училище үөрэнэ сылдьыбыт кини эмиэ. Ону уонна бу биир таҥнарыахсыт бу турар диир, сиэн гына тыыйар. Онтон Эрчимэн баара диир, дьэ биһиги таҥнарыахсыттар диэн. Ону Урсуҥҥа куруутун итэбин таҥнарыахсыттары үөрэтиэхпин баҕарабын диэн. Онтон ити Сэмэн Тумат таһаарбыт дневнигин эмиэ булан баран, Уонна Ефим Шапошников эмиэ дневниктээх. Онон кыра-кыралаан итинник үөрэтэн барытын хомуйан испитим. Онон билигин эһиги болҕомтоҕутугар ол оҥорбуппун көрдөрүөм этэ. Уонна бастатан туран Александра Николаевнаҕа олох көмөлөспүтүгэр махтанабын. Вот, Линда Николаевнаҕа ити үөрэммит оҕолорун хаартыскаларыттан эмиэ хомуйбута, чоол фон курдук барыаҕа. Мин буоллаҕына дьэ ити бастакы үөрэҕин кыһатын уонна кини онно суруйар идэтин бэйэтин дневнигиттэн, ахтыылартан, доҕотторун ахтыыларыттан хаартыскаларынан таҥан оҥорбуппун көрдөрүөм. Вот. Чэ, саҕаланыым итинник курдук буоллун. Уонна слайдынан, хаартыскаларынан кэпсээтэхпинэ ордук буолуо. Ааһа, Вера? Киитэн истэ. Ааһа. Дьэ бу итинник билиһиннэрии уонна бу хаһан да көрбөтөх пааспарым баар. Бу маннык пааспарт эһиэхэ үчүгэйдик көстөр буолуохтаах. 42 сыллаах этэ, дьэ бу маннык пааспардаах киһи 45 сыллаахха үөрэнэ кэлэр буоллаҕа. Мин маннык пааспарт баарын билэр этим. Ол гынан баран бу Александра Николаевна ити кэргэнин дневнигэр сылдьарын ону түһэрэн ылбытым уонна наһаа билэппиккэ дылы. Ааха. Онон наһаа үчүгэй. Ааха. Сөп. Вера? Бу муус устарга 45 сыллаахха постановление тахсар. Итиннэ биллэн турар бу биһиги соторутааҕыта народнай худуоһунньук Петр Петрович Романов туһунан эмиэ кэпсэтии ыыппыппыт. Ол күнү кинилэр сүүрэн-көтөн уонна бу көрөр дьоҥҥут ити бастакы биһиги худуоһунньуктарбыт сүүрэн-көтөн бу дьэ художественнай училищены тэритэрбиттэрэ. Бастакы дириэктэрдэрэ Вячеслав Кандинскай, бастакы завуч Пантелеймон Васильевич Попов баран истибит. Бу постановление Илья Егорович Винокуров илии баттааһыннаах. Сөп. Аны бу Виктор Григорьевич Петров тоҕуһунтан тахсан билигин Эрчимэни кытта бииргэ үөрэммит дьоннортон икки киһи баар, ол гынан баран аарыма саастаахтар. Онон кыайан кэлбэт кэлбэтилэр. Бу маннык бу ааттарын суруйан ити суохтаабыта. Аны бу сэрииттэн кэлбиттэр. Бу маннык уопсай хаартыскалары барытын ити хомуйан ханна көрөбүн даҕаны хайаан да итини түһэрэн хомуйан испитим. Эрчимэн итиннэ баар бары бааллар, ону кытта ити натурщиктар эмиэ баар, дьэ баран истибит. Бу испииһэктэрин архивтан булбутум, ити били сэрии бүтээтин кытта ас-үөл атыыламматаҕа талон баар этэ. Уонна ахтыыларынан элбэх да оҕолор чэ сыл аайы да буолбатар барахсаттар доҕотторун доҕотторо өлөн хаалаллар эбит ыалдьан хайаан дьэ бу маннык ааттарынан да көрдөхтөрүнэ Кавалерскай Олег ити эмиэ биллэр график Персонаев Петр Терентьевич Лукин Михаил Васильевич, Шестаков, итинник бу ааттара барыта баар, ити бииргэ үөрэммит дьоннор. Мантан ыалдьан арыый хойутаан бүтэрбиттэр холобура Собакин Афанасий Петрович да баар. Ити бары онтон бары худуоһунньук буолбатахтара, ол гынан баран сүрдээх үчүгэй бары уруһуй уонна черчение учууталлара буолан араас улуустарга үлэлээбиттэрэ баран истибит. Бу итинник бу хаартысканыттан миэхэ биэһин тыллаах диэн ити баар этэ бу маннык условияҕа. Условиялара наһаа ыарахан этэ. Олох ыарахан этэ. Наһаа тымныы хоско олорон ити ахтыыларыгар барыларыгар баар. Үөрэнэр кэмнэрэ сирдэрэ даҕаны ыарахан. Онно олорор туохтара аһыыр астара да суох буолар, бары тоҥон, бары эппиккэ дылы биир тэллэххэ хоонньоһон утуйан таҥастарын таҥнан соннук наһаа ыараханнык условияҕа олорбуттара, үөрэммиттэрэ. Дьэ, баран истибит. Ол да буоллар бу дьэ Петр Петровиһы кытта ити Хаартыскаҕа түспүттэрэ баар, манна өссө народнай худуоһунньук, театр худуоһунньуга Туралысов баар, Георгий. Уонна ити ити бу дьоннор ааттара барыта чуолкай баар. Ити Иннокентий эмиэ баар. Бу саамай таптыыр киһилэрэ бу көлүөнэ Петр Петрович Романов ыччаттарга, оҕолорго наһаа истиҥ сыһыаннаах. Ол гынан баран эмиэ баҕар бу киниэхэ үөрэммит буолан Эрчимэн эмиэ киниттэн холобура холобур ылан кырдьык диэбит буоллаҕына хаһан да кэннинэн кэхтибэт буолбут буоларга бу киниттэн да үөрэммит буолуохтаах. Петр Петрович эмиэ оннук этэ, ити туһунан Ойуунускай даҕаны, Амма Аччыгыйа даҕаны кинини билэллэр этэ. Онон наһаа кырдьыксыт, олох кырдьык диэтэ даҕаны олох олох били эппиккэ дылы хайдах баҕарар аахсарга сутуругунан да түһэргэ бэлэм этэ диэннэр күлэллэр, дьээбэлииллэр игин эбит. Ордук Ойуунускай кинини үтэн-анньан уонна наһаа кырдьыксыт, наһаа туох диэн бэйэтэ доҕотторугар күлэр эбит. Ол иһин соруйан дьээбэлиибин диэн. Барын истибит. Бу Эрчимэн бэйэтэ үөр тиийиммэт кэмҥэ Саха Республикатыгар аан маҥнай художественнай училище аһыллыыта, аны санаатахха аһара да махталлаах суол эбит. Якутскайга художественнай училище аһыллыытыгар народнай художник Романов үтүөтэ-өҥөтө олус улахан. Кини бу кэскиллээх боппуруоһу туруорсубут эрэ буолбакка, педагог, художник быһыытынан ыччаттары иитиигэ улахан сыратын биэрбитэ диэн суруйбута. Онон ити мин кэпсээбиппэр бу ыччат түбэһэ баран истибит. Бу эмиэ Виктор Григорьевич «Мы учились, рисовали, жили искусством, устраивали творческие вечера, дружили, ходили в театр, катались на коньках на Талом озере, занимались спортом, мечтали. Мы были молоды и поэтому счастливы. Ити бэйэтин ахтыытыгар кини суруйар. Аны бу ол үөрэхтэринэн эрэ буолбатах, испэктээкил туруораллар, өссө ити музыкальнай кинилэргэ эмиэ онно кыттыһар. Дьэ бу спектакль кэнниттэн 49 сыллаахха кулун тутар бастакы күнүгэр манна бары бааллар. Ити холобура Кычкин диэн эмиэ Мэҥэттэн ити сэрииттэн кэлбит аҥар илиитэ суох. Карсанаев сырайыгар наһаа улахан араанньа ылбыта, ол Чурапчы, ол турар манна Ефим да баар, Олег да баар Кавалерскай, Лукин да баар, биллэн турар Шестаков, дьэ ити бары бааллар. Сөп. Бу буоллаҕына аны көрсүһүү бөҕөтүн тэрийэллэр, манна эмиэ тус бэйэтэ доҕордоһор дьоннорун ити Петр Петрович ыҥырар эбит. Манна Амма Аччыгыйа баар, Өссө атын хаартыска баар этэ. Бу эмиэ хаачыстыбата куһаҕан да буоллар бу хаартыска баар. Ити дьэ хата син балачча элбэхтик хаартыскаҕа түспүттэрин барыларыттан хомуйан. Үөрэтэ сылдьан син биир атын киһиттэн атыны булаҕын, маннык хаартыскалар. Бу эмиэ ити күнэ баар, бэс ыйын 9 күнэ 48 сыллаах. Мин маны тоҕо үчүгэйдик маннык кэпсииргэ быһаарыммытым өссө биир баар. Училищены бүтэрбитэ диэн биир-икки тылынан этиллэр, окунан баран дьэ бу айар үлэҕэ айар дьоҕурун арыйбыт, айар үлэҕэ кынаттаабыт бу үөрэммит кыһата бу эбит диэммин. Тоҕо диэтэххэ манна үөрэммит дьоннор бары сүрдээх ону туох ааттаах көлүөнэний маннык условияҕа үөрэммиттэрэй уонна тоҕо бу бары маннык наһаа киэҥ билиилээхтэрий наһаа муударайдарый диэн. Холобура, Эрчимэн даҕаны дневнигин ааҕан, эдэркээн оҕолор буоллаҕа дии, Лукин да киэнин, Шапошников да дневниктэрин ааҕан баран киһи сөҕөр. Олох биллэн турар, наһаа ыар кэмҥэ, сэрии кэмигэр улааппыт буолан буолуо, оҕо эрдэ өйдөнөр дииллэр. Ол наһаа дириҥ, олох кырдьаҕас муударай киһилии оннук өйдөөхтөр. Баран истибит. Аха, бу маны Виктор Григорьевич эмиэ ахтыбыта баар, бу Ефим Шапошников этэ. Егор Шестаковкин стал часто ходить в издательстве. Мы тогда шутили, что Егор ведет переговоры, а Ефим выполняет работы, на что Егор сердился. Тогда же Ефим начал делать авторские иллюстрации к книгам якутских писателей диэн. Бу Виктор Григорьевич ити Эллэй Сипсеви кытта олорор. Ити үөрэнэ сылдьар кэмнэрэ. Аны бу бастакы кинигэлэрэ Петр Петрович Романов сүбэлээн ити буквалар мунньахтарааһа. Тобуруокапка оҥорбуттар, бу иккиэн доҕордуулар олороллор, сөп. Баран истибит. Аны тоҕус төгүл тоҕо Амма Аччыгыйын эмиэ кинилэр оҥорбуттар ити тугар бу маннык инники кинигэлэргэ сороҕор худуоһунньугу умнан кэбиһээччилэр. Ыарахан баҕайы оннук көрдүүргэ. Оттон бу манна ити мин соруйан кэлэрэбин библиографическое описание диэн. Перерывчикта. Бу дневнигэ 49 сыллаах биэртон Сэмэн Тумат диэниттэн дневниктэрин ити кинигэҕэ даҕаны, Чолбоҥҥо даҕаны аахпыппыт. Ол гынан баран дьиҥнээх бэйэтин Александра Николаевна аҕалбытыгар бу хаманнык түһэрэн ылбытын көрдөрөөрү буочарын уонна ити тугун дневнигин таһын. Сөп. Бу буоллаҕына эмиэ онто Эрчимэн доҕорун Ефим Шапошниковы бу эппитэ ити кини туһунан суруйбут ахтыыта бу аһаҕас санаалар диэҥҥэ киирбитэ. Наһаа үчүгэйдик доҕорун ахтар. Ону хомойуох иһин ити кини ахтыыта Ефим Шапошников кинигэтигэр хайдах эрэ киирбэххэ хаалбыт. Вот. 60 сыллаахха дьэ бу бастакы кинигэтигэр ити эмиэ кинигэттэн ыламмын килэрдим. Маны биир суруйууга баар этэ иккиэн үлэлээбиттэрэ диэн тугун иллюстрациятыгар. Оттон бу манна киириитигэр именно Ефим Шапошников диэн киирбит. Ол гынан баран иккиэн сүбэлэспиттэрэ чуолкай буоллаҕа дии. Биир санаалаах сүрдээх доҕордуу дьоннор. Сөп. Доҕордуулара олох Ефим олохтон барыар дылы уонна ыччаттарын кытта Эрчимэн биллэн турар билсэ, кэпсэтэ, доҕордоһо сылдьыбыта буоллаҕа дии. Манна Иннокентий баар, ити Москваҕа түспүттэр. Ити Эрчимэн арааһа үөрэнэ сылдьар кэмигэр. Бу Иннокентий Афанасьевич Потапов сахалартан анал үрдүк искусствовед үөрэхтээх членкор тугунан бэйэтэ ити доҕотторун үөрэтэн училищеҕа көрөҕүт дии Итиччэ элбэх оҕоттон биэһэн сыллаахха баара-суоҕа 13 киһи эрэ диплом ылбыттар. Бу бары ити бастакы диплом ылар дьону кытта хаартыскаҕа түспүттэр. Арый туох мааны оһоҕустар, маҕан сорочкалаахтар ити учууталлара баар. Ол Федор Павловка баар, Крыловка баар. Бу манна эмиэ киһи билэр киһитэ элбэх. Сөп. Бу испииһэктэрэ 13 киһи. Бу манна үөрэммит дьоннорго өссө биири бэлиэтээн этиэххэ наада. Холобура, бары даҕаны туохтах араас омук оҕолоро. Ити Парут Испрана сиҥин диэн ити холобура испиэс переселенецтэр. Өссө иккис выпуска ким Апрель Аарон диэн бар этэ, билигин Израильга баар. Ити бары биһиги училищебытын бүтэрбиттэрэ художественнайы уонна бары наһаа үрдүк ситиһиилээхтэр. Мин ол иһин дьиктиргээммин выпускка Өлүөнэни үөрэппитим. Парутис Пранас холобура дойдутугар төннөн баран туох музей чертей диэн оннук аан дойдуга бастакы музейы арыйбыт киһи. Оттон Аарон Апрель билигин этэҥҥэ тыыннаах дэҥҥэ суруйсааччыбыт наһаа дьикти худуоһунньук уонна билсэ турар мин кини туһунан эмиэ тугу диэри ыыта сылдьыбытым сахатын сириттэн грамоталары иҥнэрин барытын барытын илдьэ барбыт этэ оннук дьээбэ киһи наһаа үчүгэй үлэлэрин только бу спецпереселение диэн специально буорту гынан мэлитэн тураллара эмиэ баар. Выборы на севере диэн просто отменный үлэлэр. Көрдүү сатаан кыайан булбатаҕым сөп. Оттон Лукин Михаилы, Сипсе Бэллэйи, ити ааттарын Ефим Шапошниковы Виктор Карсанаев Петр, Олег Ковалевскай график чаҕылхай киһи. Чэ итинник ыччаттара бааллар, сотору-сотору юбилейдэригэр МФМ-ҥа быыстапкалар буолааччылар. Тэ уонна бу кинилэр кинигэҕэ, книжнай графикаҕа эмиэ үөрдээбит дьон. Баран истибит. Бу дьэ выпускниктар. Манна Федор Иванович Шестакову булбаппын ээ. Хайдах эрэ тэйэн биэртэ дуу, ону дневнигэр көрбүтүм, ити күн кини хайдах эрэ настроениета суох илдьибит эбит. Манна суруга дневнигиттэн ахтыытын киллэрбитим көрөөрүҥ эрэ. Баран истибит. Ааһа, үөрэхпин бүтэрдим дии. Отын бу бу суруйбута аҕыйах тыл, окунан баран мин үөрэтэр интириэһиргиир киһиэхэ наһаа сыаналаах. Бу хаһан буолбутун, билигин ол икки аарма кырдьаҕастан ханнык ыйга буолбутун урут да ыйытар этим да өйдөөбөттөр. Сөп, аны бу ити туохтара тыл эппит Евграф Михайлович Струлов бу биһиги эмиэ үөрэтэр киһибит, тоҕо диэтэххэ национальнай военнай школаны бүтэрбитэ. Ильмен күөлгэ эмиэ кыттыспыт киһи. Хэптэ бардыбыт эрэ. Аны бу манна кинилэр тустарыгар туос хотооллубут Лукин, Шапошников, Эллэй уонна Шестаков түөрт киһи туһугар бастакыннан ол аата чаҕылхай дьоннорун бэлиэтээтэхтэрэ дии. Ол иһин ити наһаа үчүгэйдик түспүттэрэ ити баар. Бардыбыт. Дьэ бу билиҥҥи хаартыскалара. Кинилэр каталогтарын эн тахсыбыта. Дьиктэр барахсан билигин истибэт, иҥин телефонунан киһи хайдах да кыайан кэпсэппэт. Петр Терентьевич Карсанаев буоллаҕына дьиэттэн тахсыбат буолбута ыраатта. Чэ, ааһа сөп. Аны бу буолла 63 сыллаахха Эрчимэн этиллибэтэх тапталын бэйэтэ иллюстрациялаабыт эбит. Аны бу от ыйын 12 күнүгэр ити суруйбута баар, эдэр большевикка сылдьыбытын, ону ол ити хоптоҕо рецензия сакаастаабыттар, ити эмиэ биэһин сыллаахха, дьэ уонна бу суруйбута баар дии. Да, мин бөрүөм бэйэҥ миэстэҕин сэриилээн ыларгар кэмиҥ кэрдииһин кэрдииҥ кэллэ, кытаат миигин түһэн биэримэ диэн. Ол аата бу Айар, суруйар идэтигэр олох итинтэн кытаанахтык быһаарыммыт эбит. Сөп. Бу хопто. Ону ити хайдах эрэ тугун хаһыаттары тахсыбыта дуу диэммин көрдүөм. Библиотекаҕа тиийдэхпинэ бириэмэм тиийбэтэ. Аны бу биэһэн биир сыллаахха бэсиэн 15 күнүгэр наһаа үчүгэй ыстатыйаны суруйбут. Ити биллэн турар бастакы идэтинэн худуоһунньуктар уонна музей туһунан. Сөп. Бу мантыгата улахан юлга турбут эбит. Туох син биир литературнай критик диэбит курдук бу искусствовед курдук суруйбут. Ол аата кини эмиэ маны критикалаан үчүгэйин куһаҕанын арааран дьаһал ылылларыгар этэн сөп. Дьэ ити кэнниттэн ким били директор онно Кандинскай этэ, итиннэ араас түгэннэр буолбуттарын мин эмиэ историяны үөрэппит киһи билэбин. Онтон дьиэһэн икки сылтан Бу Лев Михайлович Габышев кэлэр уонна соһуччу өлүөр дылы, 75 сылга дылы ити НФМ диэн билэр музейбытын кини барытын, туох баарын барытын үчүгэй сыаналаах коллекциятын иҥэн бу Лев Михайлович кини тэрийбитэ. Сөп, онон ити өттүгэр эмиэ туохтаах. Аны билигин дьэ Өксөкүлээҕи үөрэппитэ диэн, бу дневнигиттэн ити ыламмыт ити Өксөкүлээҕи уруһуйдаабытын биллэн турар биллэр хаартыскаттан уонна хантан ылыаҕай портретын итиннэ элбэх суруйуулара уонна кини үлэлэрин устан ылааһына эҥин элбэх баар эбит дневнигэр мин маннык арыйталаан көрдөҕүм дии сөп. Аны бу дьэ бу манна билигин үөрэнээччилэригэр тыл бэриллиэ, ону тохтуу-тохтуу бэйэҕит кэпсиэххит. Манна миигинээҕэр бэйэҕит ордук билэҕит дии ити кэлбит хаартыскаларынан. Ааһа, наһаа элбэх буолбатах. Дьэ онон итинник болҕомтоҕут иһин махтал. Онон ити мин дневниктары ааҕан эрчимэнинэн үлэтин барытын билэбин диэн этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран аахпытым, ааҕабын, өссө ааҕарым да буолуо. Махтал. Дьэ, киирдибит дии. Чэ, салгыы киирдибит. Дария Ильич киирдэ дуу? Аһа, ити ким Ефросинья Семеновна наһаа үчүгэй ырытыыны оҥордо. Кини да худуоһунньуктары олох үчүгэй билэр буолан, биһиэхэ ото эмиэ кэлэн ити үлэлиир, үлэлээн. элбэх хаҥаны ааһа саҥа сүүрээни киллэрэн киллэрдэ. Ааһа. Уонна буоллаана бу хаама үөрэрбит диэн оттон бу Егор Петрович туһунан биһиги өссө даҕаны элбэҕи үөрэтиэхпит диэн холобур эрэннэрэбит. Уонна оттон кини туһунан экспонат бу музейбыт эмиэ баар буолуон баҕарабыт. Александр Николаевич Дикона көрөн кэбиһэбит. Гаврил Гаврильевич Филиппов, филологическая наука доктора, профессор, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, биһи учууталбыт, биһи үөрэнэрбит саҕана биир кафедра баар этэ, саха тылын уонна литературатын кафедрата диэн. Ол онно ола аҕыйах баҕайы буолан үлэлииллэр этэ, ол саха саарыннара. Ону бу Гаврил Гаврильевич наһаа долгуйан туран олох зумунан кыттыһабын диэбитэ. Ону дьэ билигин киниэхэ тыл биэрэбит бу Егор Петрович үөрэнээччитэ эбит. Куратора, кураторынан үлэлээбит эбит. Гаврил Гаврильевич, баһаалыста. Здравствуйте. Здраво. Шестаков 1906 сыллаах киирбит студеннарга иккис курстан аҕалаан куратордаабыта. Ити Егор Петрович бала-бала сылларыгар Денисий Кириллович ийэлэрэ Вячеслав Окороков уонна даҕаны атын элбэхтэр этэ. Биһиги маҥнайгы кураторбыт Георгий Романович Кардашевскай этэ. Фольклору үөрэтэр этэ онтон Дмитрий Батыһыннарович көрдөрөн биһиги куорат билиҥҥи олоҕун билбиппит. Оттон Дьулур Петрович Шестаков ураты истииллээх куратор буолар. Оҕолор кыргыттар кинилэриттэн дьээбэлээн оонньооһор буолар этилэр. Аны өссө Күлэн оонньоон, үөрэ үөскээтэ, хаһан даҕаны мөкпөт, тарыйбат буолара. Ийэтин билээри гыммыта эбитэ дуу, улуус оҕолоругар олоххут туһунан кэпсээн да арыйан диэбит. Ону бары кэпсээн арыйбыппыт. Онно түһэнэн туматтарыйбыт буолуохтаах. Туох диэбитин билбэтим бэсээт. Баһылай Иванович Осипов эмиэ биир ону билиэн уолаттар оччо бэлиэтээбэтэҕэ кыргыттары сүүрдүһэрийбиккит диэн бэлиэтээбитэ. Хаһан да Борисова Петровна Талия Сюжеттаах арыйбыттар этэ. Инньэ биһиги оҕолорун хайдах иитиллибиттэрин, дьиэ олохтоохторун тута биллэҕэ дии. Аны куотар быһыытынан бииргэ Федорович Афанасьев үлэлиир оскуолатыгар автобус ылан илдьэ сылдьыбыта. Иннокентий Павлович Иванович дойдута буолан, үрдээҕи айаннаан кэлбиппит. Оҕолор Роман Тумат, Егор Петрович Неймохов буоланнар, уруок биэрэннэр улаханнык хайыанан тураллар. Ийэхэ үчүгэйдик ылаарыҥ диэн оҕолоро ыҥыра хаалбыттара. Оннук биэсэр буолбутугар ыллаабыппыт, үҥкүүлээбиппит уонна үчүгэйдик кытта араас тиэмэҕэ ыыппыппыт. Иитмэҥиттэн ыалдьан үөрэппитин такайбыта диэн этиэххэ сөп. Учуутал быһыытынан литератордар үстэр этэ. Баһылай Никитич Мырдьакаанап, Хабырый Хабыллов уонна Юрий Петрович Шестаков тус туһунан истииллээх. учууталлар Егор Петрович лиэксийэни академическайдык аахпат, диктанныыр курдук уһуктарар, эбэтэр аан дойдунааҕы хаһан кэпсээн киирэн барар. Ол өйдүүрбүнэн кини биһиэхэ Орто Азия аатырбыт суруйааччыларын туһунан спецкуурус ыыппыта. Онно дакылаат оҥотторон, куруук оҥорбутун улаханнык кэҥэппитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Худуоһунньук буолан уонна литературнай искусство буолан ураты билиилээх ийэтэ ийэбинэн оҕолорбут Вячеслав Окороков уонна Егор Еймохов Кинигэни кэпсиир курдук кэпсээбэккэ, олоҕу кэпсиир диэннэр уонна итини бэлиэтэ уратыта буолар. Литературнай критик быһыытынан кини ыстатыйаларын барытын билэр ааҕар этибит. Сөбүлүүр суруйааччылар да Болот Боотур онно суруйар. Онтон Иван Гоголевы кытта улаханнык тапсыбат курдук суруйар этэ. Инньэ ити ол ыстатыйатын Семен Андреевич бэчээккэ таһаарбыта. Ол улахан ыстатыйа этэ. Ол биһиги үөрэнэрбит саҕана Бу курдук аны үөрэхпин бүтэрэн бараммын 74 сылтан кафедраҕа учууталлаабытым. Онно Дьулуур Петровиһы кытта бииргэ үлэлээбиппит. Биир ону аны учууталларбын кытта бииргэ үлэлээбитим. Кыраппаттар ол сөбүлүүллэр этэ. Ийэ Петрович муҥардаах баҕайы буолар. Кини Роман суруйар эбит. Кафедра олоҕун туһунан роман суруйар диэн оччолорго кэпсэтэллэр этэ. Ону Антонов Николай Кириллович олох кафедра мунньаҕар кэлэн этэр хайа роман ханна тиийиэй Ону Дьулуур Петрович дьоруойдарын хаама сылдьаллар. Онон бүтэрэрин да ыраах. Омсолоох геройдары көрдөрөргө өлбүттэрин кэннэ көрдөрүллэр диэн өһүргэттэр Антонов Николай Кириллович Кириллович эттэ. Ол ким эрдэ олохтон барыаҕа биллибэт өссө диэн буолла. Эбэтэр биир маннык сордоохтук өлбүтэ. Кафедрабытыгар Агапия Захарова үлэлии кэлбитэ. Кини оҕо литературатыгар кандидат буолбут этэ. Онтон сотору буолан баран уола уоланна. Кафедра Николай Демьянович этэ уолаттар билинэн хайаҕа тоҕоттой диир. Антон эппэллээн этэ дьэ Баһылай, ону Зоя Петровичка хайда Баһылай буола эһэҥҥэ олордун диэн буолар. Оттон бэйэтэ Антонов этэр ээ такайдыам. Аҕатын куоппуйата үһү, инньэ гынан ким даҕаны буккулларгыга барыһах диэн буолла. Инньэ гынан көрдө, бэйэни кэпсэтиилэрдээх кафедра этибит. Аны литературнай эйгэлээх уоттарын этэ диэн үөрэттэхпитинэ кэлин үлэлиир дьон эмиэ аҕыйбыта. Ону ураты истииллээх салайааччы буолар, оҕолор элбэхтик үһүүр. Ону Баалай Никитич дьээбэлиир. Ким эмэ поэт тахсыа дии, уруйааччы тахсыа дии, эн ити чоҕурдаахтарын билэҥҥэ этэҕин дуу дии. Егор Петрович этэр: "Ити оҕолору мин суруйааччы, поэт, прозаикпынан иитэн таһаарбаппын, кинилэр бэйэлэрэ тахсыахтара, мин литератураны өйдүүргэ үөрэтэбин, кэлин көрүөҕүҥ, кинилэртэн биллэр суруйааччылар, поэттар тахсыахтара" диэн этэр этэ. Инньэ гынан оҕолору үрдээхтик өйүүр уонна көҕүлүүр этэ диэммин этээт Кэлин биирдэ Бүттүҥ да? Эйигин Николай Демьянович үрдээх улуус диир. Эн миэхэ бараҥҥын күлүүс, ол күлүүһүн оҥорон биэриэҥ дуо диир. Ээ баай оҥорон буоллаҕа дии. Хоһун кэбиниэтин күлүүстүүр эбит. Сайыҥҥы кэмҥэ уоппускатыгар дойдутугар тахсан үлэлиир эбит. Ону хайдах үлэлиирин маҥнай эттим, эрчийэбин, онтон дьэ түһүнэн кэбиһэбин диир. Онно манна тыаҕа тахсыбытым кэнниттэн аймахтарым оҕолор буола кэлэллэр. Онно бу кабинеппин сатаан кэбиһэбин. Ону оҥотторобун диэбитэ. Дьэ аны дойдутугар ынахтаах сүөһүлээх эбит, ол ынаҕын сүөһүтүн отун сайын тахсан оттуур эбит. Ити курдук Егор Петрович биһиги коллективпытыгар Чолбоннуун отпуска барыар диэри үлэлээбитэ. Инньэ гынан биһиги кинини иккиэҕин убаастыыр этибит, кафедрабытын билсиэҥҥэ улаханнык убаастыыра. Ити литературнай ыстатыйалары уонна кинигэлэри таһаарарын иһин көбүлүүр эбит этэ. Оҕордук оттон биирдэ кини юбилейыгар сиэтигэр бэрэһээттибит кафедра чилиэннэрэ уонна Роман Петрович Данилов, Софрон Петрович Данилов бааллар сүрдээх аламаҕайдык, көрдөөхтүк кэпсэтэннэр Егор Петрович юбилейын бэлиэтээбиттэрэ. Роман Петрович Данилов миигин литератураҕа үчүгэй ыстатыйалары суруйар, онон баран эрийэн суруйар ураты истииллээх диэн хайҕанан турабын. Инньэ гынан ити учууталым юбилейыгар улахан суруйааччыттан биһигинэн турабын диэн этиэхпин баҕарабын. Бүттүҥ да? Гаврил Ильич, Аһа, махтанабыт ити бу ахтыыҥ иһин. Уонна оттон чөл туруктаах буол, доруобуйаҥ көннүн уонна оттон маннык курдук эн курдук эн биһиэхэ эмиэ олох убаастанар, ытыктанар учуутал учууталбыт буолаҕын. Онтон эн учууталыҥ өссө эйиэхэ эмиэ элбэх маннык айар үлэҕэр, учуонай да буоларгар үгүс үтүөлээҕин биһи эмиэ бары бэркэ билэбит. Махталы кытта. Билигин алгыы эмиэ оттон манна бу били саха халаатыгар били юбилейдар аайы дьэ бу Гаврил Гаврильевич, Баһылай Баһылыч Илларионов, Егор Петрович Мохап диһигирэһэн таххан дьэ бу биһи курстарбыт диэн кэпсээтэхтэринэ олоххо дьэ биһиги наһаа астына дуоһуйа көрөр этибит. Аны дьэ бу Баһылай Баһылайабыска биһиги билигин тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Баһылай Баһылыч манна кэл. Манна олороҕун уонна дьэ кэпсээ. Салгыы дьэ бу Гаврил Ильич кэпсээбитин. Гаврил Гаврильевич үрдээх үчүгэйдик толору сиһилии кэпсээтэ диэн олоробун. Урут эппит ол поэт диye. Онон кини биллэн турар элбэҕи кэпсээтэ уонна кини миигиннээҕэр уһуннук бииргэ биир кафедраҕа үлэлээбит дьоннор. Онон кини ахтара, саныыра биллэн турар элбэх. Уонна Гаврил Гаврильевич оҕо эрдэҕиттэн, устудьуон эрдэҕиттэн литератураҕа, литератураны ырытыыга олус чугас киһи этэ. Устудьуону ырыттаҕына ыстатыйата тахсыбыта. Дальше ыстатыйа Хопрон Даниловтуна это дуу. Инньэ гынан Эрчимэннин. Кинилэр уопсай кэпсэтэр боппуруостара, өйдөһөр боппуруостара уонна биир коллектив үлэлээбит буоланнар, бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр, бодоруһаллар этэ диэн этиэххэ наада. Оттон мин Эрчимэни буоллаҕына, Саха художественнай университетыгар киириэм иннинэ 65 сыллаахха это дуу Сунтаарга оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Кыым хаһыакка туох нөрдээх улахан ыстатыйа тахсыбыта. Ол онно Эрчимэн Москваҕа үөрэнэ үөрэнэн бүтэрэн эрэр кэмэ быылаах этэ. Дьабаһахаттан маҥнайгы литературнай критик тахсан эрэр диэн улахан киирии ыстатыйалаах этэ. Уонна кини хоһооно дуу, туга дуу тахсыбыта. Ыала биир балаһа. Онно мин кини хаартыскатын өйдөөн хаалбытым. Мин ол тэхпиттэн маннык көрөн зрительнай памятым миэнэ үчүгэй. Онно көрдөхпүнэ ол хаартыскатыгар Аксинья Семеновна көрдөрбөтө. Мааны баҕайы тоҕо тусталаах киһи Үрдүк үрэххэ Горка атын институкка бүтэрэн эрэр киһи хаартыскатын көрөммүн наһаа сөхпүтүм, махтайбытым. Аха чахчы Боотура, Ньургуна, Ыалайа дии санаабытым уонна кырдьык даҕаны сахаҕа дьикти идэлээх киһи үөрэнэн тахсан эрэр эбит диэн. Дьэ ол онтон ыла үөрэххэ киириэхпэр дылы кини ыстатыйаларын уонна кини туһунан син билэр этим. Онон университекка ити 68 сыллаахха киирэрбэр Эрчимэн биһигини үөрэтэр буолбутун билэн туох да сүрдээҕин үөрбүтүм. Эмиэ биир саха чулуу киһитигэр үөрэнэбин дии санаабытым. Уонна биһиги ити 68 сыллаахха элбэх буолан киирбиппит. Сүрдээх улахан конкурс этэ. Биир миэстэҕэ сэттэ буолан туттарсыбыппыт. Ол онно чахчы чулууттан чулуулар, бастыҥтан бастыҥнар туттарсан киирдэхпит буолуо. Сэмэн Тумат баар этэ, биир эргэрдэ. Биһиги подготовкаҕа бииргэ үөрэммит буоламмыт, Сэмэн Туматы оччоттон үчүгэйдик билэбин. Ол гынан баран хомойуох иһин кини баалын искэ үөрэнэрэр баала тиийбэт буолан, Гаврил Гаврильевич Уокаракап үөрэппит учуутала сүүрэн-көтөн кэтэхтэн онно киирбитэ уонна бэрдин бэрт кэтэххэ киирэн үөрэнэн баран эһиилигэр биһиэхэ киирэн биһиги кытта бииргэ бүтэрбитэ. Онон кини 68 сыллаахха киирэрин киирбитэ буолан баран биир сыл үлэлээн баран киирбитэ. Итиэннэ оттон хаамыы шалҕайбыт Егор Петрович Неймохов кини биһиттэн быдан балыс, 5 сыл балыс киһи этэ. Оскуоланы бүтэрээт даҕаны оҕо оскуола оҕото үөрэнээччи кэлэн биһигини кытта киирэн тэбис тэҥҥэ үөрэнэн өйүнэн, санаатынан, литератураны аахпытынан, нууччалыы билэринэн кини олох таһыччы этэ буолуох да буолбут курдук билин саныыбын, норуодунай суруйааччы, биллэр киһи. Бу итиэннэ биһини кытта туттарсан киирбиттэрэ Брызгалов Николай Алексеевич, кини армияттан кэлээт даҕаны туттарсыбыта форматын кэтэһэн дьэрэтэ, ол иһин биһи бары өйдөөх хаалбыппыт. Уонна сахаҕа улахан доруобай уһун да көрүҥнээх киһи этэ. Оннук талыллан 25 оҕо киирбиппит. Оттон биир бастыҥнык бүтэрбит уолбут Савинов диэн этэ. Бүлүү наһаа экзаменын барытын 5 сыл туттаран баран, уопсай биэрбэккэ онтон туохтаан хомойон уонна кини хайдары били аны мин үчүгэйдик туттаран киирдим. Миэхэ барыта аһаҕас буолуохтаах, уопсай баар буолуохтаах диэн саныыр эбит. Биһи Гаврил Гаврилович тааппынан тулуйа түс икки ый, биир ый, мин биир уопсай биэриэхтэрэ диэн. Биһиги буоллаҕа онно манна ыалга мен уонна били оччолорго туох уопсайга Били оҕолору кытта туохтаах Гошины Моховы кытта бииргэ таныгын Мин уопсай ылбыппыт этиһэн эриһэ. Инньэ биһиги атабаччааты быатыгар үөрэххэ киирбиппит. Дьэ онно буоллаҕына Егор Петрович аты биһиитини Роман литератураҕа буолаары буолан литературнай критикаҕа үөрэппитэ, литератураҕа элбэхтэр этэ. Кардашевскай фольклору уонна литератураны үөрэппитэ. Баһылай Никитич Дьяконов эмиэ тугу литература историятын үөрэппитэ, үөрэппитэ уонна тылга Николай Демьянович Дьячковскай, Петр Саввич Афанасьев, Гаврил Гаврильевич Уокурков литератураҕа үөрэппитэ сүрдээх бэлиэ дьоннор этэ. Хас билбилэрин туһунан киһи үчүгэйдик кэпсиэн сөп. Оттон икки сылбытыгар Егор Петрович биһиэхэ куратордаабыта. Маҥнайгы сылбытыгар биһиэхэ Дьячковскай ким этэ? Кардашевскай этэ. Кардашевскай уоллар дьэ били адаптация барар кэммитигэр куоракка эргэ дьиэлэрин барытын историятын кэпсиир этэ. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэйдик биһи оттон устудьуоннаабыппыт. Оттон Егор Петрович буоллаҕына кураатар быһыытынан кэбиһиини кытта, студенттары кытта ордук хубуотунньуктарга билигин санаатахха кини кэргэн туох кэргэннээх, оҕолордоох киһи хубуотунньук буолла даҕаны оҕолоругар чугаһаары эбитэ буолуо тэҥҥэ дьиһэр үлэлэһэр этэ. Уонна били кини тыа киһитэ буолан үлэни-хамнаһы бэккэ кыайар сатыыр эбит быһыылаах этэ. Олох таҥнар таҥаһа барыта оннук сөп түбэһэр. Онтон буоллаҕына, лекцияларга буоллаҕына Егор Петрович улахан үөрэх үөрэммитэ, Горькай аатынан институкка туйгуннуу үөрэммитэ, олох өтө көстөр этэ. Литература историятын уонна нуучча саха литературатын историятын, нуучча да киэнин уонна аан дойду тугун үчүгэйдик холобурдаан кини кэпсиир этэ. Олус элбэҕи кэпсиир этэ. Ону биһиги тыаттан кэлбит хаҥа устудьуоннар дьоннор хатаан мин лекция хатаан уруйбакка эрэй бөҕөтүн көрөр этим. Ону хата Гаврил Гаврильевич өйдөөх наһаа үчүгэйдик лекцияны кини хорунааччы. Ону буоллаҕына туох кэмигэр түүннэри ол кини конспекторын устан Инньэ гынан мин уолаччы дайбаһан Оттон уох курдук ортотук литератураҕа үөрэммитим. Оттон мин тугум буоллаҕына, интириэһим кырахсабытым диэн биэрэй курстан саҕалаан олоҥхоҕо этэ. Михаил Андреевич Чоросов Таатта киһитэ олоҥхо туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Таатта олоҥхо дойдута иһин диэн кэпсээн кэбиһэн Мин фольклорист буоларга уонна кадашевскай Георгий Романович даҕаны фольклорист буоларга мин хара маҥнайгыттан онуһанынан үөрэммитим. Ол да гыннар Сэргэлээх уоттарын Егор Петрович салайар этэ. Ол онно хам-түм биһиги куруһуокка оччолорго биһиги наһаа көхтөөх этибит. Театр буоллун, көс-үлүгэр буоллуннар, барытыгар биһиги сылдьан тугу эмэ билбит, көрбүт киһи диэн толкуйдаатыбыт. Биһиги аһаа көлүөнэ студенттар биир күннээх ытар. Билим буоллаҕына иһин билиҥҥи студены олус мээнэ Олор бүгүн кинилэр кэлиэхтэрин да буолла. Кинилэр элбэт, аҕа даата биэрсилэр аһаатар муҥа. Бүгүн зачет бөҕөтүн туттара олороллор этэ. Учууталлары тэҥҥэ онно сылдьаллар. Дьэ онно буоллаҕына Егор Петрович куруһуогу хас туох графигынан олох аккуратно ыытар этэ. Онно буоллаҕына биһи кэммит суруйааччылара биһи курустартан Хэмэн Тумат олох суох да бөттүөрэ суох. Дьылта уонна кэлин староста буоллахна аатырбыта. Аатырар да этэ, бүгүн даҕаны кини Егор Петрович кинигэтин бэккэ оҥордо, таһаарда, учууталын биллэн турар кини ахтар ханыыр, оны ити туматын буоллаҕына дневник оҥостор иннэ гынан билэрэ өйдүүрэ туох да үрдээх. Мин буолар бу маннык утарытынан эр курдук буолуо. Дьэ онно буоллаҕына мин өйдөөн хаалбытым диэн тугуй? Кини бэйэтин олоҕун эмиэ туохтаан версия кэмигэр тыктаран кэпсээччи. Онно буоллаҕына кини художественнай училищеҕа үөрэнэ сылдьыбытын наһаа үчүгэйдик ахтар. Бүгүн ити Прицения Семеновна ханнаный? Наһаа үчүгэйдик ити хаартысканнан көрдөрөн иллюстрациялаан кэпсээтэ. Уопсайынан бу музейга Присения Семеновна кэлэн саҥа үүрээни киллэрэн ити хаартыскаларынан туохтаан көрдөрөр көрдөрөр кэпсиир кэрэхсэбиллээх. Онон Присения ити олоҥхо эмиэ биһини кытта кыттыһан үлэлиир. Сылын аайы биһиги конференция тэрийэн ыытар, олоҥхо ыһыаҕын хайдах тэрийэн ыытыыга. Онно кини хаартыскаларынан көрдөрө-көрдөрө бэйэтэ да хахалыы үчүгэйдик кэпсиир. Ону ити үчүгэй сүүрээни киллэрдэ диэн мин толкуйдаан олоробун уонна апельсиҥҥа кэлиэҕиттэн бу литературнай музейга мин элбэхтик кини бile уруккуттан билэр буоланна хайдах дуу ыҥыран мин көстүһүннэрэр кэпсэтиннэрэр уруттааны музейга манна тон үлэ барара буолуо Ото апельсиҥҥа кэлиэҕиттэн мин манна иһин балачча элбэхтик кэлэбин, санаабын этэбин. Онно буоллаҕына ол кини художник буолбутун мин оччолорго билбитим. Уонна биһиги кинигэни ааҕар дьоннор иллюстрацияны мин били билин кинигэ таһаарыгар элбэхтик билиим ону иллюстрацияны ким оҥорбутай диэн мэлдьи көрөөччүбүт. Онно буоллаҕына кини Шапошников диэн кини наһаа үчүгэйдик Ефим Шапошников диэн бииргэ үөрэммиттэр эбит Ефимҥэ кэпсээтэ табаарыһа эбит улахан ол кини иллюстрациялара оччотооҕу 60 сыллардааҕы 50 сыллардааҕы кинигэлэргэ иллюстрациялара Шапошников кэннэ элбэхтик ити көлүөнэ кыдьык улахан художниктары уонна элбэх художниктары биэрбит эбит. Ону кытта Егор Петрович үөрэммит уонна үөрэнэн бүтэн баран кини колхозка председателлии сылдьыбытын эмиэ кэпсээбитэ. Ол эдэригэр кини халайар үлэҕэ тахсан үлэлээн итинник ол гынан баран кини өйө-санаата тардыһар тардаһыыта халайар үлэҕэ чиновник буоларга буолбатах эбит. Кини тардыһар тардыһыыта эбит бу культураҕа, искусствоҕа, литератураҕа. Дьэ ол инньэ гынан кини төһө да колхоз председателинэн баар халгыы Арассыыйа түмэн тойон буолуо эбитэ буолуо, Аны ити сэһэннэрин баар, аны ити олох баҕаран туран кэлин сааһыран баран сааһыран кыргыннан баран төрөтөн баран эбитэ буолуо ити Горькай аатын институкка үөрэммит эбит. Онтон ити Таняны мин билэбин. Таня буоллаҕына иитиллибитинэн Сунтаар уонна фольклорист, музыкальный фольклорист биһиги экспедицияҕа элбэхтик сылдьыбыппыт. Оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх үчүгэй наукаҕа тардыһыылаах этэ. Юрий Ильич Шейкин диэн мин табаарыһым этэ. Экспедицияҕа элбэхтик сылдьыбыппыт. Чайдаах баҕа көрбүппүт, сотторуохтуун эҥин. Емельянов Михаил Васильевич, Петр Никифорович Дмитриев эҥин. Это бу Таня музыкальнай фольклористикаҕа тосуолун иһин хаалларан үлэлии сылдьар. Оҕолорун хаамын интэриэһинэйдин бар. Оҕолорун бу Юрий Ильич Шейкин уонна бу Таня олох акылыы үөрэттилэр куорат условиятыгар. Шейкин чөт нуучча киһитэ буллаҕа. Ол гынан баран оҕолорун Бу Таанньабыт тыаҕа сыл аайы ыыталлар. Аҕабыт дойдутугар Аҕатын дойдутугар Бырамаҕа. Онно буоллаҕына аймахтара бааллар этин кэлин санныбытым. Билдээши оҕонньор уонна бу бу Эрсимэн сиэннэрин сиэннэрин буоллаҕа Сахалыы тоҥнууса эйгэтигэр дьону үөрэттилэр. Ити эһиэхэ холобур буолуохтаах. Холобур буолуохтаах. Бу этэллэр бу детсад миһин буортулуур диэн, бу оскуола буортулуур диэн. Төрөппүт туох ханыынына дьэ бу тоҥ нууча дьоно хайдах хахылыы ииттилэр. Мин уолларын бэккэ билэбин. Күтүөт уонна уол наһаа хахылыы сөйдөн оҥорон ханнара Алматаҕа Бу дьэ оннук буолуохтаах. Дьэ ону ити эһэлэриттэн даҕаны бука итинник бэриллибит буолуохтаах. Ону ити эһэлэрин дьоно Шестаковтар оҕолору тоҥ нуучча оҕолорун хахалыы иитиигэ улахан оруоллаахтар уонна холобур буолаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Ити өттүгэр онно буоллаҕына Үчүгэйдик үөрэммиппит уонна бу кэлин кини биһи устудьуоннары тахпына Александра Николаевнаны эдэр баайы, кырылыбай баайы кыыһы кэргэн ылбыт диэн биһи кыргыттарбыт кэпсииллэр этэ. Тоҕо эрэ кинилэр обургулар билэн көрөн кэргэннэннэ диэн кэпсээбиттэрэ. Онтон кэлин бу Александраны кытта билсибитим Харыстаалы диэн ааттаах туохха библиотекаҕа сылдьыбыта. Харыстааны диэн аатынан билигин суруйар. Суруйааччы ойуустарын чилиэнэ, журналистар ойуустарын чилиэнэ, хаһыакка мэлдьи суруйар. Уонна ити ытыс саҕа тэттик кэпсээннэринэн кини саха литература билиҥҥи литературатыгар биир бэлиэ киһи диэн ааҕыахпын баҕарабын. Уонна оттон кини кэргэн быһыытынан бу кэргэнин өйдөбүлүн өйдөбүнньүгүн ити тэрийэн тоҕуон да сааһын 95 да сааһын ити сылдьар уонна аны 5 сылынан Эсчимэн 100 сааһын туолуоҕа. Онуоха дылы Александра Николаевна доруобай буол, этэҥҥэ ыһырыт уонна Эсчимэн 100 сааһыгар үрдээх үчүгэй конференция тэриллиэн наада, мунньахтар буолуохтарын наада, үлэйдэр буолуохтарын наада. Онно эн бииритэ Гоша Ньургухов кэргэнэ тугуй Кэргэним өйдөбүнньүгэр олус элбэҕи оҥордо, оҥоро да сылдьар. Оннук буолуохтаах дии саныыбын. Ону бу Александра Николаевнаҕа кини икки үчүгэй баҕайы оҕолооҕун билэбин. Бүгүн бу кыыһын көрдүм. Уолум тоҕо эрэ туохха үөрэммит, уолаттара туохха үөрэммиттэрэ. Шамаева оскуолатыгар математическайы бүтэрбиттэрэ. Уол Петя диэн да Уолгут аататын Петя. Петя. Эмиэ үчүгэйдик үлэ сылдьар онон Семен аатын ааттатар ыччат оҕо хос сиэннэр хос сиэннэр да баар буолуохтара. Бу Таня Таня дьонноох ыал ийэтэ тоҥ учаны олорор Оҕолоро уоһахалар, хахалары эсинэн дэлэттэ кини аатын ааттатар дьоннор бааллар. Итаһаамай үчүгэй Болҕомтоҕо тыйан махтанабын. Баалай баалайыбыкка махтанан кэбиһиэххэйин. Наһаа үчүгэйдик аҕынна. Аха уоннаттан элбэҕи биллибит, кэпсэттибит. Билигин дьэ аха уонна буоллаҕына Гаврил Галилеев ээ Баһылай Баһылайабыс биир үчүгэй эттиҥ дии ол аата ыччаттара сахалыы тылынан саҥарар сайа саҥарар эрчимэн ыччата баар дьэ ону эмиэ дьэ били кини 100 сааһыгар дьэ манна эмиэ мустаммыт көрсүөхпүт буоллаа дии билигин буоллаҕына салгыы эмиэ холбонобут холбонно да Дьурдум итэ буола-буола тахсар. Ага. Ачыры Павел Николаевич Харитонов Ойуку сахаларына Оттон биир сыллаахха Саха государственнай университетыгар историко-филологическай факультекка үөрэнэ киирбитим. Оччолорго 30 саастаахпын. Оҕолорум миигиттэн хаҥас оскуола бүтэрбит ол 14 сылынан балыстар. Дьэ, үөрэхпит саҕаланна. Онуоха саха тылын саха тылын буолуо, саха литературатын критикатыгар лекцияны ааҕар учууталбыт Егор Петрович Шерстаков-Эрсимэн диэн киһи буолуо диэтилэр. Мин олох хаһан да көрбөтөх киһим оччолорго оттон литератураттан дууһам чугас гынан бараммын ол хасыан игин ону билбэт этим, кимнээх үлэлииллэрин игин тоҕо кыракаптаа Василий Никитичтаҕа билбэт этим. Арай бастакы лекцияҕа ааммыт аргыый аҕай аҕылынна. Ол кэнниттэн саар тыал уҥуохтаах, күлүмэн курдук көрбүт киһи тииһэ килэйэн күлбүтүнэн, мичээрдээбитинэн атаан тумса аан бастаан бэйэтин иннинэ үктэннэ, ол кэнниттэн эттэ: «Дьэ оҕолор, бүгүҥҥү кэнниттэн ыла мин эһи олоххутугар баатахпын бастаан үктээн киирдим» диир. Маны өйдүү иһиллээриҥ, мин да өйдүөм диир. Ол аата мантан инньэ 5 сылы быһа биһи бииргэ үлэлиэхпит-хамсыахпыт диэн этэр быһыылаах. Дьэ, көрдөххө, олох сахалыы баҕайы тыллаах-өстөөх даҕаны уҥуохтуур, иҥиэхтиин, туора отчут дуу, масчыт дуу киһи курдук киһи киирэн олоппоһун тардан олорунан кэбистэ уонна дьэ ыҥаах баттанан олорон кэпсээн кэпсэтэн киирэн барда. Бэйэбитин билсистибит. Онуоха бу мин кириичик үөрэхтээхпин. Кириичикэ кириичикэ үлэтэ диэн улахан махтала суох үлэ эбит. Идэбинэн литературнай институт кириичикэтин халаатын бүтэрбитим диир, билиҥҥитэ оҕотохпун диир. Дьону айымньыларын, суруйааччылар айымньыларын мин кириичикэлиэхтээхпин диир. Сыана быһыахтаахпын диир. Эбэтэр үчүгэй, эбэтэр куһаҕан диир. Онтон дьон мэлдьи үчүгэй истиэхтэрин эрэ баҕараллар. Мин буолла итэҕэстэрин көрөммүн Дьону тутуһаммын критикалаатахпына, аны дьордорум миэхэ үрдүбэр түһэллэр. Хайҕаммыт дьон үчүгэй сыһыаннаахтар, критикаланнахтарына букатын олох туора өстөөхтөрү курдук көрөллөр диэн. Онон бу идэбин талан бараммын мин элбэх эрэйи да көрдүм диир, эккирэтиини да көрдүм, үҥсүүнү, хассыыны, кырыы харахтарын көрүөҥ. Ол гынан баран хайыамый диир. Оттон литературнай айымньы диэн оттон бу норуот сүрүн олоҕун бу литература норуот олоҕун дьиҥинэн суруйар буоллаҕа диир. Ону суруйар буоллахтарына олох кырдьыктаахтык суруйуохтаахтар, кыларыйар кырдьыгы суруйуохтаахтар уонна атын хайдах итээтэҥнээһин игин диэн суох албыннаһыы диэн суох буолуохтаах. Оччону үчүгэй айымньы уһуллар диэн. Онтон ымыйаннан хайҕаан суруйуу, ымыйаннан киэргэтэн суруйуу бу айар үлэ кыр өстөөҕө диэн. Дьэ бастакы оскуолабыт бастакы үөрэҕэ итинник хааланна. Инньэ гынаммыт Егор Петровичка мин 76 сылга үөрэнэн бүтэрбитим. Аны туран Саамай өйдөөн хаалбытым диэн бу дьэ сураҕын истэ-истэ үөрэр этим. Бу Государственнай университекка Сэргэлээх уоттар диэн литературнай куруһуок баар үһү диэн. Бу манта уруйааччылар таххаллар үһү диэн. Санаабар тутан уруйааччы буолан таххыахпын Оннук модьу санаам суох. Ол гынан истэ-истэ баҕарабын эрэ. Көрөннүк үөрэннэхтэринэ киһи Уруйааччы буолуон, айымньыны уруйуон сөп эбит диэн. Миэхэ атын ол кэмҥэ мин үс-түөрт тетрадь хоһоонноохпун быһыылаах, онтукпун оччо-бачча көрдөрбөппүн, үҥүлүппэппин даҕаны. Дьэ курдук аргыый аҕай баран истибит литературнай куруһуокка ким сылдьыан баҕарар диэн буолла. Бу куруһуок кини алайар эбит, Егор Петрович Эрчимэн. Онуоха туох даҕаны кэтэмэҕэйдээбэккэбин мин эмиэ уруттардым. Дьэ ол кэнниттэн аны били хаастаан кий диэтэҕэ буолуо дуо, ыстаарыстаннан анаата. Бу эмиэ үлэ эбит онтуган баара. Ол оҕолорго биллэриэхтээхпин. Аны ол литературнай сэргэлээх уоттарга буоллаҕына университет араас факультетын оҕолоро сылдьаллар, онно тиэрдиэхтээхпин. Аны туран уруһуйдьуппун биллэ, кини бэйэтэ эмиэ художественнай училищены куораттааны бүтэрбит, мин Намнааҕыны графическай бүтэрбитим. Онон о дьэ хаһыат таарыбытыгар бэрт эбиккин, уруһуйун эн оҥоруоҥ диэн буолла. Онон дьэ эмиэ түбүк үлэ бөҕө буолла. Ол гынан баран били эргэлээх уолаттарын сөбүлүүрүм бэрт. Кини үөрэҕин олус үрдээн сэргээҕэлээтим. Онтон дьэ хоһооннорбутун ырытан бардылар. Онуоха бары тура-тура били мөлтөх сирдэрбитин бэйэбит тураммыт көмүскэһэбит. Кини буоллаҕына оо маннык сатаммат диир, маннык хайдах сатаныай диир. Онон эгэлгэбит сүрдээх эбит, онтуга хоһоону уруйу. Холобура, биһи саамай хайгыыр хоһооннорбутун кини түбэн таһаарар. Онтугатын кириитикэлээн, кэпсээн барда кырдьык даҕаны диэх курдук эбит, холобура. Уйбаан Гоголев аатырар сыл-сыы хоһоонугар «Манна бэл күөрэгэй, ырыата судургу, байыаннай бирикээс кэриэтэ иһиллэр» Биһи ыллыыбыт да ыллыыбыт, алло үчүгэйдик иһиллэр ылланары. Ну, күөрэгэй да хайдах да байыаннай да боевой да бирикээс буолар кыаҕа суох диэн. Кырдьык даҕаны оннук эбит диэх курдук өйдөөн көрөбүт. Оттон аахтаххына да ыллаатаххына да үчүгэй эбэт иһиллэрэ. Манна бэл күөрэгэй ырыата судургу боевой военный бирикээс кэриэтэ иһиллэр диэн. Оннук итинниктэр эгэлгэлэри ити кириичик киһи таба көрөн тутан ылан туохтуур дьэ это бэйэтин үөрэҕинэн кириитикэлиир буоллаҕа. Биһи тура-турабыт көмүскэһэбит, сыыһа-халты эппит тылларбыт уһуохтан мин итинник санаабытым диэн, маннык буолуохтаах диибин, итинник буолбат диир. Уонна этэр, Эһиги чэ суох, суохпут диир. Мин ааҕааччы ааҕабын маны диир. Эһи ханна эрэ барбыккыт, суоххут эбэтэр өлө ааҕбыккыт диир. Ол кэнниттэн эһи ньалгытын ааҕаллар диир. Оччо маннык ыһыллар, мин буола критикалыыбын. Онно эһи уохпут ээ диир. Мин хайдах өйдүүрбүнэн ону критикалыахтаахпын диир. Кырдьык даҕаны диэх курдук. Онон ити кэлин ол онно ыһыллыбыт уруйааччылар Тумат да буоллун, Урсун да буоллун, мин да буолуум. Барыбытын тибилиин критиктэр дииллэрэ ити кини үөрэҕэ эбит. Ити кини үөрэҕиттэн биһи сомсон ылбыт эбиппит. Онон ити айымньыны ырытарга хоһоон да буоллун, кэпсээн да буоллун, сэһэн да буоллун таба ыаналыырга киниттэн үөрэммит эбиппит аан бастаан диэн. Кини үөрэҕэ туох да үрдээх киэҥ этэ. Аны ити бэйэтин историческай факультетын иһинэн эрэ буолбакка, аны куоракка Хомус диэн эмиэ ыччаттар, уруйар дьоннор түмсүүлэрэ баарта. Ону Сааба Тараһап уонна Анастасия Сыромятникова салайаллар этэ. Сааба Тараһап буолла хаһыат редактора. Онон дьэ туох буолар этэ. Онно барын диэн сүбэлиир кини истиҥ диэн. Онно кэллэхпитинэ ити Николай Босиковтаах, Иннах бары бааллар онно. Улахан уруйааччылар бааллар. Василий Сивцевтээх, Руповтаах эн кэлэллэр. Онтон аны туран биһигини икки критик үөрэппит курдуга. Василий Никитич Протодьяконов уонна Егор Петрович Шестаков ыйга биирдэ чэппиэр күн билигин ити пароходство дьиэтэ диэбэттэрэ дуу Орджоникидзе площадка биэ этээстээх дьиэ баар ол онно уруйааччылар чэппиэрдэрэ буолар этэ дьэ ол онно. Народнай да уруйааччы ол Суорун Омоллоон да буоллун, Амма Аччыгыйа да буоллун, Болот Боотур да буоллун бары кэлэллэр уонна айымньыларын ыыттараллар, атын дьоннор айымньыларын ырыталлар. Иван Гоголя, Рупа бары ол мин өйдүүрбүнэн литературнай институкка үөрэнэ өссө бүтэрэ илик Анатолий Старский үрдүөр бастакы кинигэтэ таҕыста. Ол ону эмиэ ырытыы буолла. Леонид Попов ону сууттааччы, дьүүллээччи уонна көмүскээччи буолла. Биһи үөрэммиппитин эмиэ ол тылы этэбит. Семен Попов буоллаҕына критикалааччы буолла. Анатолий Старцев манна сыыһа-халты туттар тыллары диэн. Онуоха бэл Леонид Попов кыттан да бу эдэр киһи Анан Попов эн туох диир тылбай-өспөй буолума диир. Эн билээн ду мин билэбин ду диир. Сэ курдук үчүгэй айымньы, үчүгэй кинигэ таххыбыт диир. Ол гынан баран бу ааптар миэхэ кинигэтин рецензиялэтэн илин баран тоҕо кинигэтин бу ырахтаабакка иһиллэрди диир. Онно эмиэ хоморуйар сүрдээх уоттаах, тыллаах буолар Леонид Попов. Дьэ курдук. Онон мин уонна мин таҕотторум даҕаны Эрсибэн үөрэҕин бэйэтэ туспа литературнай институкка үөрэнэллэр курдук сыаналыыр этибит, саныыр этибит. Мин Эрсибэн оскуолата диэн ыстатыйа эмиэ уһуйбутум. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги Аммаҕа Эрсибэн 95 саан туолбутун бэлиэтээн Онно кини аатынан оскуола олбуорун иһигэр искибиэр арыйдылар уонна Егор Петрович Семен бүүһүн туруордулар. Дьэ, үчүгэйэ бэрт. Үчүгэйэ диэн бу үлүгэрдээх үп-харчы көстүбэт кэмигэр оҕолору Уонна оскуола коллектива, администрация итиннэ барытыгар сүүрэн-көтөн Степан бэйэтин уолаттара уонна улахан уола итиннэ үлэлээннэр бэртээхэй искибиэри арыйдылар. Онно мас олордуута буолла, онно биһи эмиэ кыттыстыбыт. Онно баран кэллибит, учууталбыт Тоҕон биэһин саан туолуутугар Үрдээн диэн үөрдүбүт, астынныбыт. Олох бу хаһан да умнуллубаттыы Егор Петрович кини аата ааттана туруо, эскибэргэ бүө турар, оскуолата кини аатынан ааттанар. Онон тыыннааҕар истибэтэх хайҕал тыллара тилиннилэр. Тыыннааҕар кини кыайан тахсыбатах Уруйбут, илиитинэн уруйбут айымньыларым Сэмэн Андреевич Попов-Тумат кинигэ оҥорон таһаарда. Ол харчыта диэн сүрдээх эмиэ улахан элбэх, 300 тыһыынча дииллэр, ону эмиэ уола төлөөбүт. Онон Егор Петрович сүрдээх эскиллээх дьыаланан үлэлээбитэ. Билигин дьэ үчүгэйдик ырылыччы көстөр. Аны кэлэн туох да хаайбат буоллаҕа дии. Бу Эрчимэн Егор Петрович диэн сахалартан бастакы идэтийбит критик олорбута, үлэлээбитэ диэн үйэлэргэ ааттана туруоҕа диэн мин эрэнэбин. Павел Николаевичка улаханнык махтанабыт олус үчүгэй истиҥ ахтыытын иһин. Аны буоллан бу Эргэлээх уоттара диэн олох салайбытын туһунан эмиэ үчүгэй байтык кэпсээтэ, мин эмиэ сылдьыбытым диэтэ Павел Николаевич. Ону дьэ билигин ону арааһа университет группатын старостатынан үлэлээбит быһыылаах дии. Ону манна буоллаҕына Сиргэлээх уоттарыгар староста тэрийэл баар буолар эбит сэ. Ону дьэ эмиэ онно биир старостаны үлэлээбит. Эмиэ дьэ бу суруйааччы буолан тахсыбыт, биллиилээх поэтесса, суруналыыс Ольга Николаевна Корякина, Умсуура кэлэн турар. Дьэ, Ольга Николаевна, баһаалыста манна кэлээн. Бу манна кэлэн олорон, дьэ, учууталым туһунан эмиэ истиҥ ахтыыгын истэбит. Үтүө күнүнэн бары кэлбит бу ахтыыга кыттыһа олорор дьоннор уонна оттон бу куйаар ситиминэн кыттааччыларга эмиэ эҕэрдэ буоллун. Мин Эрчимэни 1976 сыллаахха саха салаатыгар үөрэнэ киирэн баран истибитим аата муодатын иһин. Эрчимэн үөрэтэр үһү диэбиттэрэ, ону Эрчимэн Бэргэн диэн буҕатыыр, оттон олоҥхо буҕатыыра диэн өйдүүр этим. Ону буоллаҕына Сэргэлээх туох Сэргэлээх уоттара диэн айар түмсүү баар үһү, ону кини эмиэ халайар үһү диэн баты биһини үһү диэн курдук бата кулгаах буола сылдьар киһибин тойдоххына аха халаатыгар мин ол били суруйааччы буолуом этэ чэ ханна баран үөрэнэрбин билбэппин онон чэ саха тылын да биллэхпинэ онтон көстөн иһэр ини диэммин киирбит. Ол иһин дьэ ол Сэргэлээх уоттара диэни сүрдээҕин кулгааҕым сөбүлүү иһиттэ. Онтон буолла дьэ өр-өтөр буолбата, бастакы туохпут түмсүүбүт буолла. Ону тэһин уонтан тахса киһи муһуннубут. Ону иһийэн кылааска аудитория олоробут. Ону буоллана дьэ ол били салайар киһибит киирдэ, ону кылгас бай уҥуохтаах эбит. Бастаан уҥуоҕун көрөр бобуҕатыыр киһини. Ону хайдара тугун уҥуоҕун мыына көрдө. Оттон кэлэн дьэ олорон баран биһигини дьаһаныйан көрдө баар дьоннору. Ону көрбүтүм уонна хараҕа сырдык баҕайы эбит. Хадда эрэ бүдүө бадаа барбатах балык миинин курдук дии санаатым. Ураты баҕайы, ол ол ураты баҕайы сирэйигэр хомпорууннаах улахан баҕайы муруннаах эбит. Онтон буоллаҕына сирэйэ хараҥа хара баҕайы. Онтон биһиги көрөн баран эмискэччи улахан улахан бати мичээрдээтэ онтото буоллан ол тииһэ кэчигирэйэн дьол хара сирэйигэр ала-чуо мап-маҥан гына кэчигирэһэн көстөллөр эбит о дьэ абааһы уолун курдук буолан аатсайан Онтон буоллана дьэ ол бүтүө бада хараҕынан биһигини көрүтэлиир Ону ол атын хаҥа сонун дьоннор баалларын булан көрдө буолаах, сүрдээҕин үөрдэ. Дьэ оннук дьэ ол били бастакы туохпут ол сыана быһыылаах туох буолан ааста. Ону буолана наһаа куттанабын. Субу туруоран дьэ ол били тугу аахтаран баран олох кириичэкэлээн киирэн барыахтара диэммит. Ону онтум оннук буолбатах эбит. Бастаан көннөрү тэрээһин, ким хайдах тугу гыммытын, онно дьэ Вячеслав Хон диэн Чэчир кассетаҕа тахсыбыт уолу эҕэрдэлээтибит. Кини олох атын инженернэй туттары тутуу факультетын уола эбит. Көстөр көрүҥүнэн бааһынай оттон ити Хон диэн бэйэтэ кэриэй аҥаардаах уол буоллаҕа дии. Кыыс киһи хараҕа иҥнэр киһитэ эбит. Хайы-үйэҕэ кэргэннээх, оҕолоох киһи эбит, ону эмиэ билэ оҕустубут. Ону дьэ сылгылар диэн дуу, туох диэн дуу, кини дьэ били Чэчир диэн кассетаҕа тахсыбыт 76 сыллаахха быһыылаах. Ону дьэ тыы тут үлүгэрдээх дьонноро дьэ бу хайы-үйэҕэ суруйааччылар хайы-үйэҕэ кинигэлээхтэр диэн буолла. Онтон дьэ сыыйа-баайа оҕордук нэдиэлэҕэ биирдэ көссөр этибит, онно хордох биэрэр уонна бэйэбитин бэйэбитин ырытыннарар ырыттарар этэ. Кини наһаа оннук быһа бааччы биһигини ырыппытын соччо өйдөөбөппүн. Тоойдоххуна айар киһи бэйэтин бэйэтэ ырытара үчүгэй, айар киһи быһа-хайа атын киһини оннук хотон таһаарбат бэйэтэ хайдах курдук ыралааҕын, айар туга ыараханын билэр буолан, киһи атын киһи айымньытыгар эмиэ оҕордук сыһыаннаһар диэн этэр этэ. Уонна инньэ гынан ол бэйэ-бэйэбитин бэйэбит истэн олорон эрэммит тугу сонуну истибиппитин, тугу сөбүлээбиппитин сүнньүнэн этэр этибит. Онтон тугу сөбүлээбэтэхпитин соччо-бачча ото кини этиитинэн быһалаах оннук наһаа этэ үөрэммэтэхпит. Уонна кини бэйэтэ ону туспа эбиискэ лиэксийэ курдук буолар этэ кини үөрэхтэрэ. Ону биһиги үөрэппэт дьоннорбутун холобура мин ол Варвара Потапованы ол кини киниэхэ истэммин чэ арыйбытым диэхпин сөп. Ону мин олох өйдөөбөт байыатым этэ. Туохха кассетаҕа тахсыбытыгар аҕам бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ бэйиэтимсийэр киһи баар этэ Егор Варламов диэн. Дьэ ол кини ааҕа-ааҕа сөҕөр этэ. Оо, дьэ бу кыыс дьэ дьикти кыыс дии. Бэйэтин титириккэ ээ хахыйахха титириккэ тэҥнээбит сибэкки буолбатахпын диэбит ээ дии-дии. Ону уонна мин истэр буоллаам уонна хайда эрэ эмиэ хоччо миэхэ киирбэт, хайда иипмэтэ игин уох үрүҥ хоһоон курдук дьэ. Ону буоллана биирдэ ырытарыгар үчүгэй эттэ. Бу утарытыттан туох образтар диэн баар буолаллар. Бэйэ-бэйэтин сотуһан кэбиһэр образтар. Ол гынан оннук үрдээх күүстээх буолар диэн. Холобура бу Варвара Потапова эппит Чаҕылҕан үүннэрбит чөҥөчөгө диэн диэн. Этиҥ үүннэрбит чөҥөчөгө диэн дуу. Ону этэр хайдах ол чөҥөчөк үүнэн тахсыаҕай диэн. Бииринэн оттон ол чаҕылҕан туох этиҥ түспүт буоллаҕына мас оттон хайаан быстан туга эрэ хаалар буолла, түҥүргэһэ эрэ хаалар буолла. Дьэ, ону дьэ хайдахтаах курдук этэн таһаарбытый бу дьэ бу этиҥ үүннэрбит чөҥөчөгө диэн диэн. Ити кырдьык туохха үөрэммиппит, уобараһы өйдүүргэ үөрэммит эбиппит ити кырдьык гынан уонна тоҕо бэйэбитигэр хатаа-хатаана булгуччу ким эрэ кэлэр сырыыга ааҕыллыахтаах диэн сорудах биэрэрдэ, инньэ гынан дьэ ол били Оччолорго тоҕо хоһоон диэн тэҥ сүһүөхтээх буолуохтаах диэн өйдүүр этим. Инньэ гынан ол олох лабырҕаччы тугун устуруокатын ааҕа-ааҕа тэҥ сүһүөхтээмин оннук суруйар этим. Ол гынан баран биирдэ даҕаны ол туохха хайҕамматаҕым. Арай ол били остуоруйа суруйан илдьибиттээх этим. Ону ол бile абааһы киһи абааһыны төрөтөөрү биир киһи туохтан ама ойуун ээ үрүҥ ойуунтан кэргэҥҥин кэргэҥҥин кэргэнин үүтүн аҕал чорооҥҥо кутан диэбит диэн. Ону уонна ол куһаҕаны үөскэтэн таһаарарын билэр буолан биэни ыан баран илдьэн биэрбит диэн. Ону буолан ону уолаттар олороллорун этэллэр. Ол тугуй? Ол кэргэнэ оҕолонон сытар дуо дииллэр. Ону суох диибин. Оччо хантан ол эмиийигэр үүттээх буоларый дииллэр. Мин балахан ол аҥа уох эттэбин туолан эрэр киһи ол Дьахтар оҕолонноҕуна эрэ эмиийэ үүттээх буоларын билбэт эбиппит. Дьэ оннук дьэ абытайдаах суруйааччылар онно сылдьыбыппыт. Оттон иккис курстан этэ дуу миигин ылан ыстаарыста гынан кээспиттэрэ. Инньэ гынаммын дьэ ол ыстаарысталаан сүнньүнэн ото биллэрэр, иһитиннэрэр, дьону түмэр, биллэрии таһаарар ити ойуку кэпсээбитим курдук. Онтон үһүс курска тиийэн буоллаҕына, буотун даҕаны Егор Петрович бэйэтэ үксүгэр кэлбэт буолан хаалбыта, ыарыһах оҕолоохпун диир курдук этэ. Дьиэтигэр тугу эрэ хатамматтаах, ону-маны төлөпүөннүүбүн этэ. Чэ, Ольга, эн бэйэн бүгүн ыытан кээһэр инигин диэн. Инньэ гынан дьэ ол үһүс курска сүнньүнэн бэйэбит мустаммыт Мин дьэ ол оҕолору оннук ол кини хайаабытынан ырытыннаран, кэпсэтиннэрэн, күн үрдээҕин күө-дьаа мустаммыт, көтүппэккэбит ол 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 сылы туораабыппыт. 78 сыллаах, 79-ка үктэнэ сылбыт быһыылаах этэ. Ол онно ити Хабарова сылдьыбыта, ити Лена Унарова, Леонтьева ити кэнники Чурапчыга Манчаары диэн биэриини биэрэр суруналыыс буолан тахсыбыта. Ким баар этэ Зибиэрэп уола Илья эрдэ бараахтаабыта. Чэ, сүрдээх тыыппалаах оҕолор бааллар этэ онно. Кэнники чэбэйэлэр суруналыыс да буолбуттара, ким эрэ ол литературнай музей үлэлээбитэ. Чэ, ол кэнниттэн мин оттон биллэн турар 79 сыллаахха туспа үөрэнэ баран хааллаҕым Уралга. Онно уонтан тахса сылы быһа 12 сыл устата ханнык олох тугу да хоруйбатаҕым. Ол кэнниттэн кэлэммин дьэ ол Бүлүүнэн үлэлээн иҥиннээн бараммын 86 сыллаахха дойдубун булбуппар редакцияҕа үлэ буолан библиотекаҕа үлэлии киирэн хаалбытым. Онно суорун-ымаллаан үбүлүөйдээх хааһа этэ. Аҕыс уонун туолбут эбитэ дуу. Оннуттан суруйааччы бөҕөтө тахсыбыттара. Ону буоллаҕына Егор Петрович миигин дьэ ол киин библиотекаҕа булан баран наһаа үөрдэ. Хайы, Ольга, манна сылдьар эбиккин, үлэлиигин эбит дуу, тугу уруйааҕын айаҕын диэтэ. Ону буоллаҕына дьэ мин суох диэтим. Но диэн буолла. Ону эттэ литературнай айар манна куруһуоктааххыт дуу диэтэ. Суох диэтим. Э хайдах Оттон тоҕо тэрийбэккин диэн. Ону дьэ мин дьэ саатыы бөҕөнү саатан, кыбыстыы бөҕөнү кыбыһынным. Оннуттан тугу эрэ хоруйбут, айбыт киһи диэн дьэ ол эмиэ хадьара курулана сылдьар киһи курдук сананар этим. Ол онтон буоллана дьэ ол били Таатта кыымнара диэн духаннык дуу дьэ литературнай түмсүүнү игин тэрийсэ сатаабытым даҕаны ол ону тэрийээччилэр бэйэлэрэ элбэхтэр этэ. Инньэ гынан мин улаханнык онно орооспотоҕум диэххэ сөп. Ол гынан баран дьэ ол онно ханна эрэ Егор Петрович Эрчимэнтэн учууталбыттан ханна эрэ хайаабыт курдук, чыпчахайдаммыт курдук санаммыт. Инньэ гынан буоллаҕына 88 сылтан чэ кини кэнниттэн 87 сылтан кини онно уонна 86 ырыттаа дии хайда эрэ чэ түмүллэ хоруйбут киһи диэн баҕатыйан бэйэм да куулаттара сылдьар киһи курдук онтон дьэ ол кэргэним Томскайга интернатуратыгар барбытыгар онно дьэ ол икки суолбар эһээхэйгэ олороммун дьэ онно хуруйан наһаа наһаа ыараханнык дьэ сөллөмү хуруйан киирэн барбытым онно ол тугу хуруйарбын дьэ ол Егор Петровичка туохха чолбоҥҥо чолбон буолбата оччолорго эдэр туох буолла дьэ хотугу сулус буолла онно ыытабыт ону кинини кини биһикки хуруйсубуппут баар миэхэ киниэнэ ханна эрэ архыыпка кичимэлэнэ аһытар ону дьэ үчүгэй бати илиитинэн хоруйан ырыппыт буолар уонна буоллаҕына наар бүтэһигэр этиилээх буолар чэ Ольга сүрэҕин тугу этэринэн бэйэн тугу саныыргынан айаргын ай, суруйарга уһуруй, бу кириитикэттэн хайата да диэн маннык диэн буолбатах, ол мин этэрим курдук буолбатах. Эн бэйэн билиэхтээххин хайа диэки бараргынан, сүрэҕин тугу этэрин диэн. Дьэ ол оҕордук дьэ хайааммыт урукку хоһооммун буламмын дьэ арай ыыттым ыгыллан-ыгыллан эмискэ Тумнаста хаайтарбыт ыарыыны төлөтө тэбиэҕин баҕарда, сүрэҕим эйиэхэ таласта. Кыбыстыы эмпэрэ а сыырыгар аҕалла эн хоһун ааныгар диэн. Ону дьэ ол били кыбыстыы эмпэрэ сыырыгар диэммин кини дьэ чорботон бэлиэтээбит, сөбүлээбит аҕай уонна этэр бу маннык кыыс оҕо кыбыстыытын Кини сүрэҕэ дууһата долгуйуутун ким да өссө бу курдук уобарастаан этэ илик. Үрдээх күүстээх уобараһы булбут эбиккин ээ диэн. Ол гынан баран дьэ инникитин көрөөр эрэ дьэ бу ыгыллан-ыгыллан эмискэ диэҥҥин ону хайда эрэ кытаран-кытаран баран ыгыста олорор киһи курдук буолбатах дуо диэн. Ону буоллаҕына мин инник диэн санаабатах буоллум хандары суруйабын. Ээ туту саха тылын хайдах барар гыннаххына биирдик хан биирдик эрэ киһи туттар гына буолбата биэнэ барыта хайдах баҕарбыккынан өйдүөххүн сөп курдук. Холобура мин эйиэхэ мин ахтабын эн ахтаҕын диэтэххинэ хайдах диэн толкуйдуон этэй диэбит төттөрү өрөлөһөн суруйабын. Дьэ ол кэнниттэн өрөлөһөмүн буотун даана аһары барды уонна балана дьахтар айыллыбыта диэн хоһоон суруйдум аабатайдаах мин кыыс этим диэбит уонна ону кытары өссө тойон эригин диэннээхчэ ону ыламмын эмиэ ыытан кээстим Ону мынаары туох да хаҥыҥҥа уох олох тыы өһүргэммит дуу дии санаатым. Ону кини өһүргэни оһохтоото киэҥ көҕүстээх. Оттон буоллаҕына хайаата эрийдим ыксааммын ытыча ити секретарь туоҕар киллэрдим аҕыйах икки хоһооҥҥун сотору тахсар ини диэтэ. Ото дьэ кэтэс да кэтэс, кэтэс да кэтэ. Ото дьэ ол кэтэһиилээх дьэ 89 сыллааҕа хайыы чолбон дьэ ааттаах этэ дуу. Ол онно дьэ биир хоһоонум тойон эр диэн арай тахсыбыт. Ото иккис хоһоонум буок. Ону буоллана кини бэйэтэ бэр бэйэтэ хоруйбут. Чэ Ольга, ити хоһооҥҥун дьахтар айыллыбыта диэнин наһаа ураты эбит. Ону буола хостору кэрийэ сылдьан аахтым. Ити секретардар массыныыскалар ийэн хосторугар, ити дьахталлар үлэлиир хосторугар аахпыппар дьахталлар сирэйдэрэ хаба туттан баран остуол анныгар түстүлэр диэн. Онтон дьэ эр дьоннорго аахтахпына оо сочо наһаа үчүгэй хоһоон эбит диэтилэр диэн. Ону чэн секретарь, эппиэттиир секретарь паапкатыттан сыыйан ыллым. Син биир чааттан кэргэннээх айан киһи туох баҕайы охсуулаах буолсу дуу диэтим ээ диэн. Инньэ гынан ол миигин тус олохпун харыстаан ол дьахтар айыллыбыта диэн хоһоону дьигэр биэрэрин биэрэн баран ылан хостоон ылбыт инньэ гынан буолана ол мин. Хоһоонум кэнниттэн туох страница аҥара ордон хаалбыт этэ. Хаһан даҕаны ол чолбоҥҥо олох ыы-быччайарынан хуруллубут буолааччы хаһан да туох даҕаны ордубат гына туһуйаххына оччолорго баччаларга даҕаны суруйар дьон наһаа элбэхтэр бэчээттэниэн баҕалаах. Дьэ онно ол мин дьэ ол дьахтар айыллыбыта хоһоон тахсыахтааҕа ол онно онно уҥуйан хаалбыт эбит. Онон ол туохпун бастакы тахсар айымньыбын эмиэ Егор Петрович бэйэтэ илиитин атаҕынан тутан бэрийэн таһаарбыта. Биллэн туран, иннигэр туох да диэн суруйбатаҕа, то диэххинэ мин ааппын кистиир этим. Ол иһин көнөрүм Суура диэн хос ааппынан ол биир эр тойон эр диэн хоһоонум тахсыбыта. Дьэ ол кэнниттэн 91 сыллаахха этэ Урсун главнай редактордыы олорон издательство кинигэ таһаарар Дьокуускайдааҕы кинигэ таһаарар кыһаҕа Кэп-Туну диэн чараас кыһыл тастаах кинигэбин таһаарбыта. Ол онно дьэ аан бастаан дьэ бу Люция Никандровна, Никандровна этэ дуу, кинигэ уопсастыбатын үлэлиир киһи дьэ миигин эккирэтиһэн онно аан бастаан дьэ презентация дьон омуктуу тыл туттуллар ити суруйааччылар дьиэлэригэр аллараа бастакы этээскэ үчүгэй улахан саала баар этэ ол онно дьэ көрсүһүү буолбута билиҥҥи курдук ханнык даҕаны туох ыҥырыы суох Көннөрү биллэрии тахсыбыта, онон бүппүтэ. Бэйэм оттон ол ыҥырыылаах Ытык Күөлтэн киирдэҕим дии. Онно просто ыы-быччары киһи бөҕөтө, суруйааччы бөҕөтө кэлбит этэ. Ол онно инники эрээккэ Суорун Омоллоону кытары кэккэлэһэ Егор Петрович Шестаков эрчимэн олорор этэ. Ону хайда эрэ эрэх-турах санаммытым. Ээ, хата ким туох бэйэбин билэр киһи үөрэппит киһим кэлэн олорор эбит ээ диэн. Ол онно олох тиксилэм суох, быыһар да суох тыл этиитэ буолбута бэйэбин сүгүн да хаҥардыбатахтара диэххэ сөп. Онно те ким ким Босяк диэн этэй Василий Босяк, аха. Кини учутал эбит. Ону туран миҥин хайар аҥаардаах чэ ол маны билбэт өлүктүйэн хаалбыт тылларынан туу аатта бу курдук суруйаҕын Итинник буолбат, дьэ мин ону хайдах учуутал киһи чэ холобура хайдах гынаммын дьэ ол оҕолорго үөрэттэрэбин мин дьэ хайдах эрэ онно чэ туох баайытыгар да буруйдаах баайы киһи курдук онно Наталья Ивановна аттыгар чөкөллөн олоробун. Онтон буоллаҕына Егор Петрович ону тулуйбата, сөбүлээбэтэ уонна эттэ Үөрэппит оҕом эн, наһаалаама, олор эрэ, учууталгын ытыктыыр буоллаххына диэтэ. Инньэ гынан икки өттүттэн хатыра кутталлаах баҕайы күрсүнэ аны дьоннору үчүгэйдик билбэппин буола ытык ытык күөлтэн кэлбит киһи. Ол быыһыгар тахсы ачыкытынан кылбаҥныы кылбаҥныы үчүгэй бэйэтэ кэмиэ тыл эттэ. Ити киһи кэлэн олорор, бу киһи кэлэн олорор дьэ бу эн быытаккаан киһиэхэ диэбит курдук уонна туох саалы үөһэ өттүнэн бу курдук үчүгэйдик көрөн барата эчи уонна булгаахтардар эҥин диэтэ. Ону чахчы булгаахтардар эҥин кэлэн олороллор эбит. Инньэ гынан баран ол дьоннорбут өргэнилээх буолбуттар чуосунан оннук чэ туох баҕайы билиҥҥи презентациялар диэнэ дьэ уруй айхал туох бөҕөтө бэлэх туһаайым ону аан бастакы туохпутугар биһиэнэ кыра ото туох эйэ дэмнээхпит арахсыбыппытыгар махтал диэбит курдук буолан тахсыбыта. Инньэ гынан туох уонна буоллаҕына ол дьиэтигэр олох ыалдьан сыттааны тиийэ сылдьыбытым. Аны эппитэ Эйигин дьэ мин бэйиэт тахсыа диэбэтэҕим диэн. Кини миигин бэйиэт курдук көрбөт этэ. Уонна этэр этэ, эн наһаа үчүгэй прозаик буолуо эбиккин диэн. Уонна наар биһигини этээччи абааһылаах гына уруттарар уонна этэр, биһиги ити улуу Гоголь курдук хайдыахтаах литература этибит, ити Вий курдук диэн. Эһиги бу сахаҕа ити олох туспа жанр, кутталлаах жанр. Ити дьаһайдыахтаах этэ диэн. Уонна буну биһини дьол абааһылаах туһунан суруттарааччы. Ну буну 91 сыллаахха, 90 сыллаахха этэ дуу, Сунтаарга эдэр суруйааччылар ассоциациялара диэн тэриллэн, онно биирдэ бары дьукку бараммыт мунньахтыы сылдьыбыттаах этибит. Ол онтон кэлэн бараммын быһыылаах дуу, ол иннигэр этэ дуу, туохтары кытары көрсүбүтүм. библиотекаҕа дьоннору кытары ол онно дьэ үчүгэй бэти Игорь Петрович кэлэн аттыбар олорон эрэн дьэ билиһиннэрбитэ уонна буоллаҕына оччолорго хоруйбут сэттэ эталлаахха хоруйбут ол били уот иччитэ диэн ол абааһылаах хоруйуубун илдьэ сылдьар эбит Бартын көннөрбүт, көннөрбүтэ кыһыл тугунан урулла сылдьар уонна онтукпун бэйэбэр онно ол киэһэҕэ бэлэхтээбитэ уонна ааҕан иһитиннэрбитэ уонна эппитэ көр бу бу маннык дьэ бу кини үрдээх үчүгэй прозаик уонна оччолорго том фэнтези диэн буох буоллаҕа дии. Ол оннук дьэ хабааннаах хуруйууну хуруйуо дии санаабыт кыыһым этэ диэн. Оттон ну баҕар туох эрэ иһин эппитэ баара буолуо. Мин ити чуораанчык сурунаалга киирэн бараммын дьэ ол пятнистик остуоруйа олоҥхо диэбиттэрэ дуо. Аан бастаан дьэ тыллаах-өстөөх чобуо уол Чуораанчык диэн олоҥхо тылына оһоруллубут остуоруйам тахсыбыта. Ол кэттэн салгыыта Чуораанчык уу дойдутугар диэн бу биэһэн биэс сааспын бэлиэтиирбэр тахсыбыта. Ол онон эмиэ туора оруннаах курдук онно ол син биир суруналыыс буоллаҕым дии. Ону ол Кинини батан кэнэҕэс аахтахтарына сирбэтиннэр уонна дьоннор үөҕэ сылдьыбаталлар диэбит курдук оттон бу билигин Далбар Хотуҥҥа үлэлии-хамсыы сүнньүнэн уочарка жанрыгар үлэлии сылдьабын диэн. Оттон онон Егор Петрович Шестаковка, Эрчимэҥҥэ учууталбар муҥура суох махталлаахпын. Элбэх баайы ол туохтары иитэн таһаарбытыгар үрдээх үчүгэй литературнай туохтары оҥорор этэ. Ол туохтар таһынан Дежемалядина наһаа элбэхтик истибиппит, Чингиз Айтаматовы ол биһи дьиҥэр үөрэтиэхтээх туохпут буолбатах этэ гынан баран кини ол били саха тыла тыла буоллаҕа дии. Ону син биир дьону наһаа үчүгэй дьэ барытын уобараһын арыйан кэпсээн, чэ биһи киниттэн наһаа элбэҕи ылбыппыт, үөрэммиппит диэн. Онуттан биллэн турар шу-шу-шу диэн кэпсэтэр этибит бу наһаа эдэр кэргэннээх үһү, бэйэтэ үрбэччи сылбалыс үһү, ынырык кыраһаабысса үһү диэммит. Уонна бары наһаа көрүөхпүтүн баҕарар этибит. Уонна Ону биһи оччолорго ол били баҕар уоһэтэлээх иннээ дьоннорго кини аҕа баҕайы курдук көстөр буолла дьоно аа наһаа кыра оҕолоох үһү ээ эҥин диэн курдук кэпсэтиилэр бааллар этэ. Ол оннук ону ону кэнники оттон кырдьык Харыстаана сүрдээх кэрэ киһи эбит көрбүтүм. Билигин даҕаны ол кэрэтэ мэлдьи сүппэтэх. Онон чөттөөл бу киэһэ ахтыыга аҕыннахха киһи элбэҕи этиэн хайыан сөп, ол гынан баран кини ураты хорсун, ити ойуку этэн ааһарбытын курдук бэйэтин туһунан эмиэ үрдээҕин этэр этэ. Мин Суруйааччыларга үгүстэригэр өстөөх курдук буолабын диэн, ол гынан баран Киричик хаһан баара кырдьыга этиэхтээх. Онно ол биһигини эмиэ суруйарбытыгар ол сэргэлээх туоттарыгар этэр буолар этэ. Уобарас уларыйа туруохтаах уус-уран литература диэнэ диэн онно холобура Николай Дьокуускайга наар киһитэ куһаҕан хараҕынан көрөр диэн. Наһаа элбэх сиргэ куһаҕан хараҕынан көрөр. Атыннык хайдах да көрбөт наар куһаҕан хараҕынан көрөр диэн. Уонна аана барыта хаптаһын аан буоллун, халыҥ аан буоллун, туох буоллун наар хаахыр гынар. Хата наар хаахыр гыныаҕа дата луп гынар диэн ыарахан аан луп гынар, ол хаптаһын аан кырдьык хаахыр гынар. Онон ити туохтаах диэн чосун элбэх суоҕу онно биһи истэн уонна Наһаа соһуйа истэр этибит. Оттон биһи наһаа туох курдук саныыр буоллахпыт дии, үрдээх улахан суруйааччылар диэн курдук саныыр буоллахпыт дии. Онон оннук аһаҕас туохтары истэммит биһиги кырдьык наһаа соһуйар этибит. Ол гынан баран тоҕо харыстабыллаах сыһыаҥҥа үөрэппитэ чахчы баар. Наһаа буһа-хото эппэт гына уонна бэйэ тылын өһүн көрөн көннөрүнэр диэни уонна күрдьэн үлэлиир дьоннору кини наһаа сөбүлүүр этэ. Татьяна Иванова диэн хомуйу эрдэ өлөн хаалбыта. Кини кырдьык наһаа-наһаа Петрова диэн этэ дуу. Күрдьэн элбэхтик сырыы аайы кини хоһоонун аахтарар этэ уонна кириичикэни ылынан наһаа аһайдар элбэх өн элбэҕи ааҕан диир этэ. Ол кэннинэ холобура Чолбон ээ туохха хотугу улууска бэйэтэ киирии тыл хайаан таһаарбыта уонна биир кэмҥэ ханнык биэриибитэ буолла телевизорга эмиэ таһаара сылдьыбыта. Ол онно биллэн туран мин улаханнык ол хоһоонум улаханнык хайамматах сыаналамматах хайанна кыттыбатаҕым. Ол гынан баран ол оҕолорун барыларын төһө баарынан илдьэн кытыннарбыта уонна уратыта диэн биһи сэргэлээх уоппутугар саха тыллара эрэ буолбатах. Туох атын факультеттар мин билэрбинэн быраастар бааллара, быраас это эмчит факультетыттан бааллар этэ, инженерно-техническэй факультеттан бааллар этэ. Биир математик ту физик ту кыыс баар этэ. Дьэ ити кырдьык уонна атын өссө художественнай училищеттан духаттан да кэлэр, уонна куорат оҕолоро эмиэ бааллар этэ. Оннукча этэ. Онон Эмиэ уһаар тэнийэх хаалаары гынным. Онон тулуйан истибиккитигэр махтал буоллун. Истибэтэхпитин, иһиттибит кыдьыктааны биһиги Егор Петровичпытын олох арыйан барытын сиһилии кэпсээбиккэр Ольга Николаевна махтанабын. Оттон дьаһалгы эмиэ дьоһуруйааччыга киирэбит. Суруйааччы оҕолорунан төһө эрэ киэн туттуо этэ дии Егор Петрович. Онон Уйбаан Ойуур, Уйбаан Осипов бу Чолбоҥҥо уһуннук үлэлээбит туохха суруналыыска тыл биэрэбит. Кэрэ баһаалыста. Бу манна Чолбоннортон оҕото бэрэстэбиитэл уонна тоһуруйааччылар манна үс киирэрэн Бу биһи учууталбыт Игорь Биир кэм элбэх хаалыан инньэ диэбиппин. Уонна мин оччолорго дьаһаҥа кыратык хуруйан эрэр. Дьэ уонна онно дьиҥэр атыттар тугу хуруйалларын мин истээри кэлэр этим. Дьэ онно үксэ кыргыттар олох хоһоонньуттар эбит этэ. Онно Лариса Косикова диэн дьэ хапатылыгар үчүгэйдик. Кини харааза Егор Петрович сөбүлүү көрөн кинини туох оҥорбута. Председатель оҕо буолбута. Люда хайаттан быһылаата. Люда эмиэ председатель он Староста дии. Староста, староста. Староста оҕорбута. Онно онно ти этэллэрин курдук, эппитин курдук бэйэбит ырытарбытын кини ирдиир этэ. Уонна дьэ ырытыы диэн ыарахан оҕолорун эһэ улахан хуруйааччыларын критикалаах көрүстэххинэ улаханнык өһүргэнэллэр. Онто иһи саҥа хуруйан иһэр дьонно чэ бэйэтин төһө баҕарар өйдөһүөхпүт буоллаҕа дии. Онон кыбыстыбакка санааҕытын этин диэн оннук хайдах көҥүл биэрэр. Дьэ ону сорох-сорохтор олус үчүгэйдик ылынаннар биир Андрей Борисов диэн баар этэ. Дьэкини олус сөбүлээн дьэ олох быһыта оҕордо эттилэр халыннахтаан кэбиһэр. Мин биир кэпсээннээх этим. Онтуон биэриэхсэ биэрбэккэ ол үс сыл тухары биэрбэтэ. Салла хаала наһаа күүскэ ырыталлар критикалииллэр этэ. Онон истээччи буоларбын сөбүлүүр этим. Егор Петрович бэйэтэ кэпсиирэ наһаа астык. Кини бастаан бытааннык аҕалыыр, онтон били тылы билэрэ бэрт, тыла баайа бэрт, онон олох маннык хаҥара турар хаҥара тохтоло суох. Уну хайдара үөһэттэн үчүгэй сылаас уу кутулларын курдук хайдар оннук оннук онну үчүгэй баайдык музыка иһиллэрин курдук истэ-истэ айахпын атан баран олорор буолар этим үксүгэр. Онно кини Ол кэпсиирин быһыгар өссө туохтуур. Суруйааччылар олохторун, улахан суруйааччылар олохторун кэпсиир, онтуотун аһаан тириэһинэй. Ол курдук биһи Эллэй туһунан, Гоголев туһунан, Баһылай өрүстэр киирбилэр ордук Баһылай Яковлев туһунан, Далан туһунан элбэҕи билбиппит. Кэпсээн аһарбыта. Онно кинилэр олохторо хайдаҕын. Ну, олус дьэ дьиктиргээн, тиэһиргээн истэр этим. Иван Петрович сыыйа-баайа ити курдук литератураҕа чугаһатан, тардан испитэ, ону ону хаһан өссө үчүгэйэ диэн кини суруйааччылары ыҥырталыыр этэ. Эдэрдэри даҕаны, саастаахтары даҕаны ол курдук Болот Боотур кэлэ сылдьыбыта, уонна Болот Боотур кэлэ сылдьыбыта, Урсун кэлэ сылдьыбыта, Неймохов кэлэ сылдьыбыта, Иван Макуров Инник улахан уруйааччылар үксүлэрэ Амма аччыгыйы кытта эмиэ көрүҥнүттэр. Бары, бары улахан уруйааччыларын Өссө ону таһынан кини Куруйааччылар иһиэстэригэр биһигини эргилээх уоттар сылдьар оҕолор барытын дьэ сиэтэ кус курдук сиэтэн илдьэн онно ырытынарар уонна билиһиннэрэр. Дьэ кими көрүөххүтүн баара, ханна куруйааччыны көрүөххүтүн? Дьэ ону биһиги ону көрүөххүтүн, ону көрүөх. Ону кини чопчу чийэн билиһиннэрэр бу дьэ оҕолору көрсүөхтэрин кэпсэтин иһиннэн хаалатан олорор. Уонна туохха улахан бэлиэ күннэргэ, кыайыы күнүгэр, уонна атын да күннэргэ Дьэ кими көрүөххүтүй? Ханна көрүөөсүнү ордук диэтий Дьэ ону мин мин Нимохолоһо үлүөттүм Проктор Лугунов дииллэр олор кытта кини эмиэ аҕалан билиһиннэртиир, көрүһүннэртиир, кэпсэтиннэртиир. Биирдэ оннук элбэх буолан кэлбиттэрэ астык баҕайыта, онно Урсун эмиэ баарта, Урсун хоһоон ааҕан өҥө чаҕылхай баайдык үчүгэй баайдык этэн тыынан сөбүлүү көрбүтүм, астына көрбүтүм. Онтон Егор Нюхов была кэпсээн уһун эбэтэ. Биир кэм кэпсиир кэпсиир Эгинэ буоллаҕына били тугун айа сылдьарын ону кэпсиир эбит. Тематын бэйэтин тематын туохтаары хайдах ылыналлар эбит диэн ону кэпсиир эбит. Оннук уһуннук. Ол курдук түргэн маада ити үс сыл ааһан хаалбыта. Онно то эппитим курдук бэйэм айбыппын улаханнык билиһиннэрэ да онно кэпсиир да биирдэ арааһа хоһоон иһин аҕыйах тохтуйдум. Истэннэ хаһыат иһин оҥорор этилэр, онно кыттыспытым илиин, ону улахан кэпсээннэрбин көрдөбөккө сылдьыбытым. Оннук ааспыта. Онтон мин ол хоту иһин онон мана үлэлээн бараммын 94 сыллаахха ол Чолбоһун алга үлэҕэ кэлэбин. Онно Далан главный редактор этэ. Ол иннинэ хаһыаттарга, араас хаһыаттарга бэлэм буолга кэскилгэ иһин, Саха сиригэр уонна ити Таххар аргыс иһин диэн кинигэ иһин эдэрдэр таххар кинигэлэригэр иһин тахсыбыт. Элбэх кэпсээным тахсыбыт, үтү тахха кэпсээннээтим, онтон таххатылаабыттара. Онон ол уонна Чолбо сурунаалга ыйдаҕалаах киэһэлэр диэн кэпсээн эмиэ тахсыбыта. Онон Далан билэр буолан, эчэ бу бэт, хатайан дьэ сөпкө кэлбиккин. Биһи дьэ эдэрдэри ылаары биһи сааһырдыбыт, онон дьэ эдэр дьону ыларга быһаарына сылдьар этибит. Дьону бу эйигин да мин эйиэхэ ылабын. Онно дьэ бу Мосокун отделын туттаран кэбиһэр. Онтон оннук дьэ тоҕо дьэ үлэлээн киирэн бардым. Аны Эрчимэни көрсүбүтүм. Эрчимэн оо үөрэнээччи хата онно кэлбиккин диэн диэн оннук сэһэргэһэр, имниир, истиҥ баада кэпсэтэ, мигин дьиэтигэр ийэ хаста да сылдьыбыппыт. Онно уруккуну иин ханаһар хайыыр этим, онно дьэ кэпсээннэри таххыбытын иин туһунан билэ сылдьар эбит. Уонна дьэ онтон Чолбоһунаалгаан өссө икки сэһэннэрин тахта. Буурха диэн уонна Ньургун диэн. Дьэ ол кэнниттэн дьэ үөрэнээччибин дьэ быгыадьабыт хайыыбыт ол кэннэ дьэ үөрэнээччибин да түбэлии таарыйа ырытан иннээн биэриэм диэн эппитигэр мин туттуна санаабытым. Ону биир күн ылан баран дьэттэ. Дьэ Уйбаан дьэ бу кэпсээн аҕа таһаарбыккын иһин ону дьэ аатыгар суолугар дьэ улахан болҕомто уурар баай кэпсээҥҥэ кэпсээн кыра гынан баран дьэ бу ыарахан саан. Онон дьэ бу дьикти таптал диэн суруйбуккун аата үчүгэй баай дьэ мин соһуйаммын дьэ үөнээччи тугу суруйар эбит туох дьикти таптал буоллаҕа диэн мин тилэһэргэ аахтым дии. Онтуон баара дьэ Комсомол бассабыыһыгар ойоҕо ол кэргэнин суоппарын сөбүлээбит эбит. Иннэ туох да киһи дьиктиргиирэ суох эбит. Дьикти таптал буолар кыаҕа суох. Эдэр киһи эдэри таптыыра ол сонун буолбата. Биһи ону барытын билэбит. Ол холобура кырдьаҕас киһини таптаабыта буолар дьикти таптал баар буолар. Эйиэн улаатын баар. Ити ити бастакы төбөтүгэр дьэ сыыстарыы буолбут. Аны итини инникитин учуотта, ини болҕомтоору. Онто ити сэһэннэргэ дьими сэҥээрдим диэтэ. Ити холобура Бурхада диэнин эдэр уол аныгы кэм тиэмэҕэ үлэлиир эбиккин, эдэр ыччаты уһуруйар эбиккин, ити үчүгэй. Оны ити Ньургун диэнин таттарыылаах, өссө бэйэн ааҕачылыннаммыккын, нээбиккин, ити университекка ыҥыраллар, хайыыллар, оҕолор интириэһиргииллэр, ити үчүгэй. Онон маны ити бүтэр күөспүтүн хайдар хоччо сөбүлээбэтим, инник бүтүөх уохтаа. Өссө халка халка уруйдаххына хатыма буолла, уруйуоххун наада. Инньэ диэн сүбэлээтэ хайаата. Онон учууталлар эппитэ биэхэ сокуон. Ээ хэп оннук кэмин ылсыаҕым, хайыаҕым дии. Инньэ ол кини эппитинэн Ньургун таҕыста, онтон эдьиий таҕыста, онтон убай таҕыста, дэммит, онтон аймахтар диэн. Сэһнэн абаа буолар. Дилатта эрчимэн буолар. Тон эрчимэн ди эти үчүгэйдээтинник онтон ыартыйан киирэн барбыта китете хас 95 96 таһыллардаахха улаханнык ыарыйдыбыта. Ону ыалдьаһытан ыҥырар имниир дьиэтигэр телефоннаан ыла дьэ үөнээччим кэлэ сырытара диир уонна туох улун баар, чолбону туох баар, туох хайда үлэлиир дьаа диэн ыйыталыыр, хайыыр. Ити Далан туһунан иин хаҥа ииммитин иин туһунан туох наалааххыный иин диэн мииттэн бэйэбиттэн ыйытар. Ол өйдөөх баар үчүгэй баар Туох өйдөөх баар үннээн, чэ миэхэ быһааран бит кэпсээбит баайда. Ону это быһа ол арылла илик темаҕа фольклорга это фольклор киһи бар хоһуйар, но диэтэ. Ону мин то дьэ хайдах кыайарбынан өйдөтө это кэпсии сатаатым тугу Ону чэһэп синникти бэйэн ырытарын токуйдуурун үчүгэй диэтэ. Онтон Арааһа бэйэтэ хаттаан аахпыт быһыылаах, үчүгэйдик болхойон аахпыт быһыылаах Дыгын Дархан диэни. Уонна кэлин кэллэрбитэ ыҥыралан баран, ээ, ээ, мин бастакы сыыһа эппит эбиппин, кырдьык үчүгэй айымньы эбит. Инньэ диэн Далаҥҥа бэйэтигэр эттэ. Далаҥҥа тиийэн эппэ Далан үөрдэ аҕай. Оо, дьэ, хайхаабыт өччүгэн курдук улахан кириси бэйэтинэн хайхаабыт. Үчүгэй дьыала эбит, үчүгэй дьыала эбит. Дэбэт, эн олох хайаан да һырыт киниэхэ ону маны туох наадыйарын барытын оҥор хайаа диэн мөҕүсө ордох биэрдэ киниэн да толбаһа куруук кэлитэ сылдьар буолла оннотон элбэҕи кэпсэтэр этибит туойун туһунан кэнники буоллаҕына Эрсимэн бэйэтэ эттэ дьэ Баня мин доруобуйа мөлтөөн иһэр эбин онон эн Суруналыыскын иһин элбэҕи таһаарда хайааты. Тэ миитин үчүгүүтэ олорор шуталгыттан диэтэ. Ону оччо эппитигэн хайыахпыный диктофоннаахпын японскай. Онтон таһааран биир күн кэпсэттибит. Онно дьэ критика туһунан дьэ үгүс элбэҕи кэпсээбитэ. Дьэ бу критика диэн куруйааччыларга наада гынан баран критиканы киһи үксэ сөбүлээбэт. Бу кириитикэ диэн миигин өссө маннык ыйар курдуктар диэн. Уонна кириитикэҕэ сыһыан мөлтөх. Оннооҕор ити Чолбо сурунаалга хаамай кыра сүрүүбүнэн таһаараллар. Прозаны улахан сүрүүп, онтон бу кириитикэни улаана аахпатыннар диэн кыра сүрүүбүнэн таһаараллар. Ити курдук сыһыаннааллар. Онон дьэ бу ыарахан туох. Ол да буоллар наадалаах. Онон бу маны маны хайдыан наада. Уонна бу оччоҕо биһиги литература сайдыа этэ. Ону дьэ ити көҕүлээһин суоҕуттан уонна дьон өһүргэнэ саныылларыттан сайдыа суох курдук көрүҥнээх. Ол гынан баран биһиги чаттары инникке тардыахпытын наада диэн дьэ элбэҕи эппитэ. Оттон түрбүү биэрэригэр буоллаҕына ол ити эппитин эмиэ хатылаабыта. Литература диэн, критика диэн биһиэхэ олох биир тэҥник турар сайдыбат, иннэ сыһыан уларыйыан наада, оччоҕо эрэ биһиги литература иннин барыа этэ, критика хайдыа этэ, отой биир сиргэ тэпсэҥнии турар. Бу кыратык кылаххынан ааһаллар ити Копырина ааттыы Окорокова баар, итиннэн бүтэн хаалбыт Романова. Онон мин инникитин те эрэнэбин, эдэрдэр тахсыахтарын сөп, мин үөрэнээччилэрим бааллар, олор бу кэлэннэр үлэлээн, хамсаан көрдөрүөхтэрэ. Инники дьиэдэн баран ол өлбүтэ. Аны эти бырамаҕа сиэн аарбыппыт. Онтон далан буоллаҕына миин була очеркаттан очерка туматылла. Миин буллаҕына дьэ учууталын тугун эйиэхэ бүттүһэ үнчүрдүүтүн биэрбитэ эйиэхэ эрэнэр быһылаах этэ. Онон чээн кини тугун тут уонна үлэлэт. Ону мин дьэ үрдэ сэттэ сыл устата Чолбону үлэлиирим тухары онно ити киничиканы соһон кэлэн былырыын таҥата хараҕым мөлтөөн иннэн уурайдым. Онтон ити этиэхпин сөп, Эрчимэн эппитэ олох уот харахха критиканы да кэнники даҕаны улаханнык сайдыбата диэххэ сөп. Ити эдэрдэр иһин ылса сатыыллар гынан баран Билигин ааҕааччыларбыт олох мөлтөх. Билигин барыта ити батсаабынан иин аныгы техника Руссията кинигэ ааҕыы мөлтөөтө кинигэ айардар. Күн аайы этэллэр ол туһунан мөлтөөтө хайаата. Онон дьэ биһи арааны видиктаан хайаан муттаан хаҥалаан иҥэлээн таһара сатыыбыт. Уонна уонна ити аахпаттарын туһугар истэн эрэ оннук тохтуллар туһугар ылыналлар көстүбүт хайаатыбыт диэтэ. Уонна дьэ биһи дьэ Соторутааҕыта Эрчимэн 95 сылыгар дойдутун дьоно уонна уолаттара, аймахтара уонна бу Оксана Николаевна туруорсууларынан уонна кинилэр өйөөһүннэринэн спонсордаабыттар эбит бэйэлэрэ Эрчимэн бүүһэ туруордулар оскуолатыгар. Онно сырыттыбыт, наһаа истиҥ кэпсэтии буолла, үчүгэй баҕайдык көрүстүлэр, күнэ да табыллан биэрдэ. Онно олох бэйэтигэр маарынныыр, хайдах эрэ били кини дьикти баайда уонна мүчүҥнүүрэ баар, ону көрбүтэ, истибитэ. Уонна ити сорохто ити атыҥырыы көрөллөрө. Арыы маны иэдэһэ төгүрүгүн, эдэр дьон кини төгүрүгүн эрэйдээтэ. Оны олла били ыадьыбыт кэмин ханыыллар буолар. Ол курдук дьэ хатыҥы маннык маннык барбыт иин буолуохтаах иин Ону ону төгүрүк оҕус оҥорбуттар буолар үчүгэй. Эдэр сааһы төгүрүк үчүгэй буолла. Туох ыадьа ыадьыбыт киһини ону туохтуур табыллаах. Онон дьэ астынным Николай эбит уолаттара Егор Егорович баара. Ону Таня баара. Кинилэр бэлэм тылларын өстөрүн эттилэр. Спонсордаабыттар, ону үчүгэйдик аныыллар эбит аҕаларын туһунан. Онон Эрчимэн өссө даҕаны инникилээх, өссө даҕаны үчүгэйдик ырытыллыа. Мин санаабар улаханнык тиритэ-хорута ырытылла илик. Бу холобура нууччаларга нуучча литературатыгар Белинскэй улахан критик. Буллаҕына бу сахаларга саха литературатыгар хаамай улахан критиктик Эрчимэн. Инньэ диэн тураммын дьэ бу кэлбиттэргэ махтал уонна бу музейдарга үчүгэй маннык ахтыы тэрийбиккитигэр уонна ыҥырбыккытыгар барыга махтал. Дьэрэ салгыы эмиэ бардыбыт туохпутугар Сэргэлээх уоттара Баишева Людмила, билигин Оконешникова Людмила Викторовна, учуутал, библиотекарь, саха Республикатын главнай пионер баһаатайа эбит өссө ыччат политикатын туйгуна Сэргэлээх уоттарын аон уонна 15 сыллар ыстаарасталара. Чэрэ ону кини манна эмиэ кэпсиирдээх, көрдөрөрдөөх кэлэн олорор манна кэл. Манна остуолга олорон дьэ көрдө кэпсиэ көрдөр. Ол көрдөһөн ыйытан ким Августина Хабарова Владимирова нүөмэрин биэрбитэ. Олох онно Отон манна билэр дьоннорум бааллар. Баанньаны то бииргэ сыдьанаабыт киһим. Олох улахан сүрээччи буолбутугар кириди буолбуттан олох үөрэбин эрэ. Бүгүн өссө эт хааммынан эт кулгаахпынан иһиттим. Уолаттарбыт олох сүрдээх улахан олох журналист суруйааччы диэн. Онтон мин учуутал өттүнэн барбыт киһибин. Уоннаттан бэйэм устудьуонна сылдьаммын первый курска эмиэ бэйэм тыаттан төрүттээх буоламмын аҕам ииппит аҕам саха тылын учуутала уонна кырдьаҕас киһиэхэ иитиллибитим. Кини буолан саха тылыгар өр кэмҥэ учууталлаабыт буолан дьиэбит иһэ барыта сахалыы кинигэ. Онон мин буоллаҕына бу сэргэлээх уоттарын куруһуогар мээнэ кэлбэтэҕим, холобура именно бэйэм эмиэ дьиэм иһигэр оннук эйгэлээх буоламмын, арай онно бастакы курска кэлбиппэр наһаа үчүгэй ото бастаан истибитим сэргэлээх уоттара диэн литературный кружок баар эбит диэн. Ону мин бэйэм нуучча тылыгар үөрэнэ киирбитим, дьиҥинэн оскуола бүтэн сразу Бэйэм оттон нуучча курдук дьүһүннээхпин уонна аҕам сахалыы олох барыбытын ииппитэ гынан баран миигин даже тойуктатар этэ. Дьэ сахалыы чабырҕахтары, хоһооннору гэн оскуолаҕа диэн суруйаммын били элбэх кинигэни наһаа барытын ааҕар буоламмын эмиэ бэйэм хайдах оннук сахалыы таптара курдук этим. Наһаа хайыы гынан баран бу дьүһүнүм нуучча буоламмын хайдах даҕаны бу саха тылыгар син биир киирбэппин диэн нуучча тылыгар киирэбин диэн киирэн хаалбытым. Ол да олор ону сэргэлээх уоттара диэн куруһуокка сылдьаммын арай көрбүтүм Эрчимэн баар уонна буолан наһаа үчүгэйдик көрүстэ ким ким да кэлбитин барытын үөрэ көрсөллөр эбит аны буоллаҕына арай барыта аахпыт кинигэлэрбин ырыталлар уонна оҕолор буолан талааннаах оҕолор кэлэллэр ону сразу буоллаҕына арай. туох диэн буолла, ыстаарсан талабыт диэн буолла. Ону буолан мин күһүн кэллэҕим дии, ону буолан Андрей Бэриһэбиин диэн олороллор. Уонна элбэх оҕолор бааллар. Мин көрдөхпүнэ үрдүкү курстар. Ону буоллаҕына арай ким ыстаарасынан биһи ол туһунан олох тугу токуйда биэрэ курс аан бастаан дьону көрө дьоннор булахпыт дии эрчимэн Ону ыланнар арай Андрей Бэриһэб кэлэн бу кыыһы староста оҥоробут диэтилэр. Онон оказывается Андрей Бэриһэп буолан кини Өнөртөн сылдьар эбит. Мин аҕам дьигинэн Өнөргө учууталлаабыт. Хэп онон буолан ити усунан билэллэр эр бу салданар кимнээх тохтор диэн это уопсайга симме биллэр ким ханна туга диэбит курдук. Ону мин бэйэм арааһа тураммын аһаппыппын буола усалдаммын дүпсээбин иин диэн аҕам оннук иин диэн сеп ону бартын исти билэ олороллор эбит. Үбүлүөй аайы аҕабын буоллаҕына холобура туохха көрдөрүллэр наар. Оннукка манныкка дьэ ол саныыллар даҕаны бииргэ ол өнөрдөргө эмиэ суруйааччы бөҕөлөр бааллар Литвинцев диэбит курдук Николай Литвинцев билиҥҥээҥҥэ диэри үлэлииллэр холобура. Онон ити өнөрдөр үчүгэйдик билэллэр мин аҕабын. Онон улуу Өндөрү Бэриэһэп ол саҕана кини дьаха үчүгэй суруйар. Дьэ сылгылай, сыһыыга сылдьардай иин диэн суруйар. Дьахталлай ахталлай ааспыт кэннэ иин диэн буолуну суруйар. Онон кини ол рекомендациятынан мин ол куруһуокка биир сылы быһа старосталаабытым. Ону аккаастаан иин көрбүтүм. Ону буолана буолана олох уларыппатахтара. Онон буолана мин нуучча тылыгар үөрэнэрбин холобура олох оҕолорбун олох бырахпатаҕым. Уонна оҕолорбун мунньабын, туох баар тэрээһиннэргэ барыта сырытынарабыт. Мин кэммэр холобура дуохха суруйааччылар уон ону сиэстэрэ сылдьыбыппыт. Ол онно наһаа элбэх хаартыскалар хаалбыттара. Уонна сэргэлээх уоттары орто сылдьыбыт били көрсүһүүлэрбит. Ону буолан мин эмиэ ону анаан мустубатаҕым да үрдүнэн кэлин бу наһаа элбэх били хаартыскалар баалларын хомуйан ыламмын хомуйан ыламмын отто били маны үлэбэр туттарбар аттестациябар туттарбар сөп ону буолан сахалыы докторы мин дьон учууталлаам дьону бу именно сахалыыны оҥостоммун үлэбэр аны бу идьириэр диир туттубутум Мен оҕолорбор хайаан даҕаны бэйэм классный руководитель им буллам дии. Уонна буолан то бэйэм учитель быһыытынан була үксүн Пушкиҥҥа үксүн наар болҕомтону уурар этим. Лукоморье диэн творческай лааҕырдаах этим. Оннук уонна буоллаҕына оҕолорбун наар ити наар нууччалыы тохторунан Есенин буоллун, Маяковскай буоллун диэн курдук Владимир Высоцкай да буоллун ити курдук ол да буоллар биһи хайаан даҕаны эмиэ саха оҕолорун үөрэтэр буоллахпыт чи саха эйгэтин саха литературатын биһи эмиэ ИФУга үөрэппиппит онон буоллаҕына бу барыта сибээстээх Мин холобура нуучча тылыгар үөрэнэрбэр ити Горькай туохтарын айымньыларын игин бу Носов айымньыларын буоллун дьэ улуу суруйааччыларбыт айымньыларын барытын переводтарын уже сахалар переводтартан барытын ааҕан билэрбин үөрэммэр нуучча тылын миэхэ турутуох баай чэпчэки баай дэһэ. Ону буолана бу бастакы курспар бу мин сылдьабын. Бу уонна Егор Петрович Шестаков Уонна буола бу оҕолорбут, маны старостанан булларбын, уонна буолана бу Лариса Постникова диэн бар, дьэ бу Таня Сергеева, Тарбахов диэн оҕолор, үксүн маны саха тыллара то үксүн основной костяктар, ону буоллаҕына бу Далан олорор. Бу көрсүһүүлэрбин иин барытын бурдук ото бу самый чип хаачкабын мунньан хаалларбыппын бэйэбэр чугас сылдьа сылдьыппын. Бу эмиэ бу барыта биһи састааптарбыт олорбут. Буоллаҕына бу биһиэхэ аҕалан дьиҥинэн анаан түһэрэн бараннар биһиэхэ биэрэллэр этэ. Мин старостям биһиэхэ бии түспүт оҕолорбор биэрэллэр, уна куруһуокка эмиэ ынырык элбэх кэлэр этэ. Бу буоллаҕына Анатолий Старостин бу кэлин көрдүүм буолана Иванов дьон баар этэ, бу буола биһи телевидение выступайдыр, маны мин тылбын мен маны хоһооммун ааҕаларым, бу Лариса Васильевна хоһооннорун ааҕаларым. Онтон буолан бу суруйааччылар ону съезтэрэ хас съезтэрин үчүгэй өйдөөппүн, оказывается, бу кэлин өйдөөтөххө, сылынан таһардахха рон ону съезтэригэр бу председатель бэйэтинэн Софрон Данилов, бу Амма Чигия баар. Онно биһи учууталбыт көмөтүнэн Егор Петрович Шестаков көмөтүнэн сылдьыбыт бу Амма Чигийбыт. Уонна ото бу түгэннэри бу биэхэ буолна хаачыкын аҕалан биэрбиттэрин. Бу манна бу министерство быһычабын бу үсүн бэйэм гендербин ламын ол хайабытын бу Платон Ламутскай бары баалар бу Чурчуга бар Листикова Маһынка Тэпкини уонна хайдах творческай эми туох бөҕөтө быара суохтар игин диэн бу буолана съезд кэмигэр эмиэ бу ким Гаврил Колесов ол саҕана Кэскил Кэскил диэн туга кинигэтэ тахса сылдьыбыт Ону ааҕан баран мин одноклассницам олох-олох тупсан турар доҕор. Ровно никуда дьылҕалаах оҕолор, онон кинигэ наһаа улахан оруоллаах. Бу олаҕына бу уопсайга сылдьаммыт бу Валя Сивцева туһунан бу кыргыт активистар тустарынан дьубуоннааҕар бу старостыҥа түсүппүт дьон бу кыым хаһыта тахсыбыт. Төрөппүт кыыммыт. Уонна бу автограф олоробут. Мин олох өйдүүм, аны бу олох көрөн истэн дьэргэлдьитэн бile олоҥхону толороон ол аҕыс чаастаах олоҥхотун Ньургун Боотурун толоруута бүтүннүү саҥа ровно ити кэмҥэ былсинката тахса сылдьар. Оны миэхэ тобу мантан элбэх паай били маннык доктор бар кэргэн э доктортан аҕабыттан аҕабыттан маннык полный сүрээччилэр доктор сылдьар Сипсэ Алексей Иванович диэн төрдүөн биэс сыл дүсүн ортоско учуталлаабыт киһи. Сеп онон миэхэ манна хааччылар буолан бу биири ыламмын бу билэр суруйааччым онно бааллар диэмин бу оҕолорго көрдөрөөрү маны таарыччыган биэрбитим. Уонна Владимир Санги диэн бу биһиэхэ Саха сирэ кэлэ ити кэмҥэ бу туохтар эрэ диэн буолбатахтар, олохтоох эрэ туохтар буолбатахтар манна биһиэхэ бу туох кыра народностар Эмиэ бу Сахалин, Индия курдук кыра народностар, уонна нууччалыы суруйар, бу Чингиз Айтматов буоллун, бу Ниф суруйааччыта буоллун, биһиэхэ күлэйдии, уонна литература күннэригэр ыныр кэлбэх суруйааччылар кэллэр. Ону биһи эмиэ барытын чисто барытын бу сэргэлээх уоттара барытын эмиэ ону сэргээн, кыаллар буолан олор кытта эмиэ бэйэбит эмиэ көрөн, билэн, син бис сонуортан хаһыаты иһин барытын ааҕар буоллахпыт. Литературный олоҕу бартан хайыы дьэ мин кинини кытта бу Морозова диэҥҥэ суруйсубутум сэ ону булана двуязычно суруйааччыларга диэн мен бэйэм сахалыы нуччалыы буллам дьэ куллан хаалбыт киһибин холобура сахалыыбын да мен ону бу Алексей Михайлов мен туһунан суруйбутум двуязычно суруйааччылар сэ ол кэмҥэ бу манна сахаларга даҕаны кыра да норуоттарга нууччаны үчүйдүк баһылаан нууччалыы бэйэлэринэн суруйар дьоннор эмиэ бааллар бу. Уонна ото бу биһи кыра курстарым этэ. Уонна бу сылдьаммыт бу оруобуна аҕыһан сыллаахын бастакы курска бу Таня Сергеевна Орун Сергея оттор сылдьабыт сеп. Мэрия дьиэтин дьэкитинне биһи эмиэ оруобуна ол туохха эрэ сылдьаммыт сеп. Сергеяхпыт утары сылдьан бу Павел Пинигин тугунан аан бастаан дьэ тустан аҕай кэлбит кэмэһэ. Оны биһи төммүт оруобуна бу биһи устудьуоннарбыт игин дьон ону бу биһи иин ыныртык олох хайыы тигин диибит олох киэн туттабыт тигин диибит оннук курдук маннык биһиги кэммитигэр маннык үчүгэй дьоннор бааллар этэ хеп бу бу Евсейдер иһин туралар билэргит буолуо сэ бу Петр Твороков мона кимнээх иһин бааллар манна элбэх Киһи баар, маны баанньы бээтинэн баар, манна Иван Осипов баар бөҕө. Аха, баар, баар, уонна тыалах миин олох ахтыбата, короче. Сеп, аа, сеп. Уонна манна нырык элбэхтэр. Э, бу манна Петр Творков бара киһи бутан ха боростой биһи билэбит сеп. Хайдах курдук Пушкинкаҕа сеп. Наһаа да үчүгэй киэһэлэри, литературнай биэчэрдэри ыыталларын мин өйдүүбүн сеп. Ол биһиттэн таһынан сеп. Ол онно буоллаҕына Ону таһынан бу биһиэхэ кэлэн эмиэ ыалдьыттыыллар, ону дьэ ол Борис Павлов Ронович Иванович эппитэ, эбии вопроста биэрин дииллэр, дьэ тугу этэҕит диэн. Ону уонна Борис Павлов үөннэхпин, Алла Пугачеваны туох диэн саныыгын диэбитин наһаа итиинэһэ. Аата булан Алла Пугачеваны ыйтаа диэмисэ. Хорсун баатыр олох туох баатырына диэбитин наһаа күлбүпүн диэбит. Арай онно Петр Тобуроков наһаа серьезный сэ. Мин этилэ, да туох да диэн санаабаппын, ото талааннаах киһи буоллаа дии диэтэ сөп. Лаппааччы курдук. Онно бу эмиэ автограф олоробут, биһи уонна уонна бэйэ-бэйэбитин мин критикалиибит, онон мин критикалиигин олох сөбүлээппин. Арай доҕоор, мин хаһан айаммын дьэ аҕала аҕалбытым бастаан дьигинэн сөп. Онно буолан арай Өндөрөй бэлиһэн бүтүннүү сирэн кэспит һэ. Пахайан ола нар таптал эрэн туһунан суруйар кымбатта. Пахайбын дааны диэбит һэ. Арай мин кырдьык мин таптал туһунан суруйар эппин. Атын туһунан атын тиэмэ туһунан Олох өйбөр киирбэт убусакааһына ону маны хайдах да суруйар кыаҕым суох сөп. Ону саамай таптыыр сааһым, саамай иэйэ куойар сааһым эбитэ буолуо эһэ. Аны була бэйэм даҕаны булан тураммын наар таптал хоһооннорун били онно били көрдүү сылдьар киһи буолан сөп бэйэм олох онно санаабын бу диэн тугуй диэн олоххо аан бастаан били хайыргынаар ону гэн эрэ иккитэ онно хоһооннорун ааҕарым эбитэ буолуо. Уонна киһи да кырдьык ыанньыйдаҕына суруйар, ол гынан баран бу мин бэйэм устудьуону да сылдьан наһаа сэмэй этим сөп. Ону хайдах эрэ бу киһи арай хоһоон ийэ суруйдахпына хайдах эрэ киһи наһаа арыллар диэн. Туоххун барытын арыйар курдуккун сөп. Ону хайдах эрэ туох соҕус этэ. Дьахтар киһиэхэ эмиэ туох. Аны кэргэн ылбыппар буолан аны кэргэним хайдах күнүүлэһэн барды. Бу кими суруйдум, бу тугу суруйдун, арай булукунан туох баара булан чисто баардын отредактируйдаан сөп. Чисто бардын, эн миэхэ анаабатаххын атын киһиэхэ анаабыккын Чет, сорох сорох түгэннэрэ бу хан хан ханна суруйбуккун иин диэби курдук онон аны буолна аны биспит уолтарын тоҕдон дьиҥинэн бу хоһооҥҥо чугас киһи литература чугас олох туспа эйгэлээх буолар сөп мин биспит уолтар биир да мин хоһооммун сэҥээрбэт сөп. Айас хоһоно оттон ола аллергия дьоннор сөп. Үйэбэр наар оннук дьоннор түбэһэллэр сөп. Хоһооҥҥун тугу суруйалларын итиннэ кинигэҥ куһаҕан буолар деген диэбит курдук сөп. Эннин холор миин аттыбар эми курдук ити эн холору наһаа дьоллоох киһитин сөп. Инник өйдүүр ону онно чугас киһи диэн олох ураты буолар үһүттэ. Бу билин холор мин кэргэммэр билин холор хоһоон тун эттэхпинэ билин диэтэ. Хаан тылы аҕата кэннэрэ суруйааччы гынан баран мен диирин. Эми хааланна диирдэ. Сепа эми саҕаланна диир. Оны бу бараас көрсүһүүлэртэн бу суорун амуллаан иин кэлэ сылдьыбыт аны бу дибикини атаарабыт көрсөбүт игиннибит эмиэ. Уонна уолаттар игин ото дьахай активнайдар да биир де тугу ити бу оҕолор бу сылдьыбыт оҕолор буолаҕына көтүппэтэх оҕолор сылдьыбыт оҕолор наһаа сылдьаллар этэ. Мин буоланна оҕолор хоһооннорун Ким да буолан сөп, мин эбэһинэн буолан хайаан даҕаны бу куруһуок курулаччы үлэлиэхтээх, оҕоннон туолуохтаах. Тоҕо этэргин мин билэрбинэн бу эрчимэн буолан наһаа элбэҕи биэрэр биһиэхэ. Литературовед уонна биир бары учуутал буолуохтаах буолахпытчы. Кинигэ эйгэтигэр нуучча буолан, саха буолан, онно буоллаҕына биһиэхэ ынырык ырытарыгар даҕаны биһиэхэ ыйан-кэрдэн ханнык үчүгэй айымньылар баалларыгар даҕаны биһи биһиэхэ ынырык ону мин ким да буолан барытын олох киллэрэбин уонна буолана били истиэнэ хаһыытыгар буолана олох уонна Кеша Алексеев диэн уол эрэ армияттан кэлбит уол олунна писарынан ыллым сеп ону ошибкатын олох көннөрү көннөттөрөн олох түүннэр хайааммыт буолана хайаан да дискотека нер буолана ол хоһооннордоох истиэнэ хаһыатын хайаан даҕаны буолнай таһаарабыт сеп Хас бу туох кэниттэ. Ону буолана таһаараммыт ол сэргилээх 14 уопсайыгар ыйаан кэбиһэбит. Ону оҕо барыта көрөр, хайдах да буолуо сөп. Сөп. Ону буолана миин буолана тоҕойун хаһан хоһоон сүрбэтин хаатын бар киэр барыгын дьэн олох диэбэтэ бес күн сыл баай сырайыны бэм то бэм то оҕолор кытта эмиэ үчүгэй сыанахла мин бу оҕолор кытта үөрэммэтэ оҕолор нучча урок группа үөрэнэм дии наһаа үчүгэй доҕордоһуу бары биир семья курдук олох Манна буолана ким иһин баар, оҕотойук бүөккэ баар эмиэ. Наһаа симий сэмэй киһитэ сэ. Туох да олох кыбыстан-кыбыстан кэпсэтэр. Бары да оннук этибит. Холобур, ону наһаа күүскэ арыллыбатахпыт. Бу ким диэн диэ? Клара диэн дуу ким эрэ диэ? Саха тыллара. Эми ынырык өйдөөхтүк хайыылар. Ону буолана оҕо-оҕо араас араас истииллээх сэ. Куораттыҥы оҕо олох атыннык суруйар Ото Тааттаттан да кэлбит оҕо олох атын, Уус Алдан оҕото олох атын, Сунтаар оҕото олох атын сөп. Ону бу билиин көрдөхө холобура туох эбит сөп. Бэйэм киһи киһи хайда иитиллибитинэн, хайдах төһөнү аахпытынан бу манна буоллаҕына мин буолана бу ону суруйааччылар ону сиэстэрэ буолна били бу туохтары лаһатаабытым. Илии баттаан. Соны бу күннүк уурастара баар, бар бу идьириэ диэн оҕолорбор дэлби көрдөрөн, бу бу маны саха тыллара бүтүннүү элбэхтик туһанан, дэлби ксерокстаан, бу дэлби сканердаан бүтүннүү ыһаан тоҕон диэбитим сөп. Бу оппоостор игини бэм билбэт дьоннорун бу оҕунайдар маны Һэ, суорун олаан бу визиткатын иин биэрбитэ бар. Һэ, Наталья Харлампьева бар. Ынырык элбэх бар. Уонна то бу бүтэрим саҕана буланы бу бэйэлэрэ бэлэхтээбиттэр. Бу кимнэх? Бу Тарбахаптаах. Тарбахаптаах буду Максим ба, Сергонтов ба. Оны бу бэйэлэр грамота бэлэхтээбиттэр. Оны за многолетний труд теннэх. Уонна бу манна эмиэ элбэх баар экен уоланы бу самый крупнайдар бу үчүгэйдэр бу оҕолорго эсэйискэ өттүнэн эмиэ көрөр булам ди. Оны бу үчүгэйдэрин диэн буталан хайапынына Дойдугар туох баар рукопистар игин барыта син биир ампаарбар баар буолуохтаахтар. Сөп. Онтон кэлин баран бу кимиэхэ туох влияниелааҕый диэн мин учуутал буоларбар, уроктарбын ыытарбар хайдах курдук элбэх киэҥ билиини бу эрчимэнтэн ылбыппын учуутал буолан уонна этэр этэ эһиги хайаан даҕаны кинигэтин доҕордоһон ким элбэх кинигэлээх диэн кинигэтэ суох киһиэхэ билин олох хоммоппун даҕаны диэн ыскаабы кураанах киһиэхэ диэн Онтон минки сүрдээх ол библиотекарь үөрэхтээхпин. Детскэй библиотека тиийэн хаалбытым онно буолаана дьэ ол тапталлаах суруйааччыларым дьэ ол төһө баҕарар эн учууталгынаҕар өссө киэҥ эйгэҕэ саха тыла буоллун, туох буоллун ити умсуура туох баар чуораанчык бары кини туохтара барыта баар. Бары подшивката барыта баар. Бэлэм буолун баһаалыста барыта баар, кыымым барыта баар. Уонна ол сылдьаммын бу Иван ол Осипов игин бэйэтин эрчимин туһунан суруйбут ити туоҕа ыстатыйата учууталбыт Эрчимэн диэн наһаа үчүгэйдик ити заботаҕа таһаарбыта баар. Уонна ити бу былырыын ду хаһан да ким Ира Харайдаан эми эмиэ бу Эрчимини ылан бу бу оҕолортон эмиэ хомуйан хайаабыта учуй баатык суруйбута. Мин буолна кинигэ бэйэм таһаран бэйэм эмиэ оннук элбэх суоллаахпын иистээхпин онон кинигэ таһаран дьэммин пока туттубутум сөп. Ону ханна эрэ таҕыстаҕына уже атыннык суруйаҕын диэн олох наһаа олуйаллар билэбин итинник сөп. Аттаах буоллаҕына Мин арай суруйан баран арай били иһиттэхпинэ буоллаҕына кырдьык да арай мин суруйбутум атын дьоннор аахтахпына били суруйааччым уже суруллан хаалбыт уже этиллэн хаалбыт сөп оны бэйэм да билбэппин оны улиентер бу дьоннор мин урукку аан дойдуну барытын суруйа ааспыттар бу суруйааччылар өссө мин саҥаны туох үчүгэй суруйарым буоллар диэн наһаа муунту буолар этим сөп уонна бу хайдах курдук бу хоһоону суруйар ымпыгар чымпыгар ынырык уустугун сөп үлэни күүстээх үлэни эрэйэрин сөп олорор олорон суруйары чуҥкутун олорон олох нус-хастык олорон кичик дириҥник уну токкуйдуохха наада диэн сөп олох ис этинэ хайаабын хайаабын уну именно бу мин ама мин суруйааччы буоллахпына хайдах буолуохпун инна нуучча сирэйдээх суруйааччы эрэ кытах барыта сахалыы чиирбэ ити кими наһаа үчүгдүк аны артыыс кини эмиэ баҕарар ити ким бар дии Бириһэп, Өндөрөй Бириһэп. Аты режиссерин булахпын сөбүчэ ол ким суһалдьа толбоннаах иэн тугун монологынан билем үгэлэрин бартын билем саатар ону кинилэр бэлэм хоһооннору ааҕыма сата артыыстарпын яны саатар эмиэ бу эмиэ дьүһүммүттэн артыыска да кыайын баран Ама оннук бар буолан наһаа переживайдыытым. Аны буолан бэйэм кэннибиттэн 10 сыл балыс үс балтылаахпын. Ол балтыларым дьэ саха тыллар геномиттарын бары учуталлар иһит. Холобура Онон буолан ол мин бэйэм бэйэм туохпунан эмиэ генетическэй бэйэм туохпунан нуучча тылбын билиэхтээхпин билбэппин диэн наар ыарахан суолна барааччыбын саха тылын сесин сөптөөҕүн билэбин диэн наар мөҕүллэр этим оһоххолорун оһох аттыгар олорон кинигэни барытын олох эн кэнниттэн оҕолор бааллар кинигэни ааҕыма диэн уур диэннэр олох оҕо наһаа кинигэтин харыстыыр этэ былыргы буоллаҕына олох туохтаах латыынныы суруллубут кинигэлэр олох былыргы кинигэлэр бааллар ону дьэ мин ааҕабын да ааҕабын били саха тыла буолан туох саҕана заочно үөрэммит сэрии кэнниттэн онно буолана кини кинигэ күндү ол иһин кинигэни былыргы дьон онно харыстыыллар ону биирдэ аахтым даҕаны игини иккистээн иэн аахтара игин хайаатар да саха суруйааччылар наһаа даҕаны элбэх переводу хайааннар тылга өскө наһаа даҕаны бэлэн эрчийбиттэр эбит Ини мин Гайдар библиотеканы түһэн үлэлээтэм дии кэлин сылга ол онно бу Гайдар оннооҕор айымньыларын чисто бараларын саха суруйааччылар барытын хайаабыттар Переводтан испит он аҥардас Гайдар диэни. Ото атын туохтара киһи ол Пушкин хоһооннорун ити да бараллар. Ону били дьоммун эмиэ олох хайаан даҕаны нуучча тылын хайыыр буоллахпына саха олорор син биир хаары муурга тиийэр диир курдук дьэ арыы ытаан ылбахтыыр диэн дьүгүдү Пушкины сахалыы били саха поэттара хайаабыттарын хайаан тонтон мин хайаан да киллэрэбин билэбин интеграцияны хайаан да киллэрэбин бу Михайло олохпор туох баар били кулууптарбын тэрийэрбэр кулууп Гайдар Россиянан тэрийбитим онтон мечтательский круг клуб онно буолан эмиэ барыта кинигэни хайааһын тиийбитим эрэ буолан дьэ бу Тобуруокабын кинигэтэ оҕотугар анаабыт бары кинигэлэрэ дьэ ол Туйаарыскайым бары кинигэтэ оннуга манныга чисто барыта дьэ барыта кыраттан оҕоттон саҕаланар кинигэ диэбит онон мин Егор Петровичка кини миэхэ эмиэ туох баар кинигэҕэ тапталы, кинигэҕэ сүгүрүйүүнү, мин кинигэ эйгэтигэр киллэрбитин, олох навсегда киллэрбитигэр мин дириҥ махталлаахпын. Уонна буолана мин кэммэр буолан нуучча тыла уонна кэмигэр русское отделение үөрэнтэхпинэ журналистика диэн кэлбитэ, уолаттар бука бары журналистикаҕа барбыттара. Онно Олег Сидоров диэн деген дьахай улахан журналистар бааллар. Уонна Женя Стрюкалаах ити кыргыттар эмиэ журналистикадан барбыттара. Суруйааччы үксэ суруйа түнэ. Онтон мин мына оҕо эрдэхпиттэн олох кыра оҕолору били балтыларбын хайаабытын буоламмын дэлби бэйэм көрбүт оҕоҕо наһаа чугаспын. Оскуола ийэтим даҕаны билигин да оскуолаттан олох ордубаппын холобура. Оны оҕолорго оннук чугаспын. Онон дьэ холобура өскөтүн тэбис тэҥҥэ итиннэ Егор Шестаковка бес э Егор Петрович Шестакович миҥэ саха тылыгар көһөрө атаабыта. Саха тылыгар көстүүтэ Первый курс кэнтэ сразу саха тылыгар көстүүтэ. Ону буоллаҕына били аахпытым элбэх буоллаҕа дии Ону буоллаҕына о кэбис хайдах эрэ көһөр диэн дьэ мин бульдог курдук ытырбыппын олох хайаҕаппын айас ыһыктыбаппын сэ. Инньэнэн ол нуччатынан бүтэрбит кудук бүтэрбитим тоҕо этигин да атын сиртэн те сылдьаммын син биир дьэ эйгэм син биир саханы хаһан даҕаны куоппат диэн. Саха сирэ олоробун, сахам суруйааччылар бааллар диэммин. А так буолан маҕаҥҥа манна кэлэн зам воспитателлэрбэр буолана маҕаҥҥа ити кэмҥэ Наталья Харлаби ауһун 2003 сыллаах деген буолана туох буолбут эбит. Саха суруйааччыларын уже туоҕа бэстээлэр Итиннэ кэлэн маҕаҥҥа кэлэн хайбах күрэхтэһиилэри ыытар этим. Анал бурдук үчүй баай тохтору уже баанньа курдуктары оҥорон кумааҕаннан плакат курдук оҥордон бэйэтин хайаан даҕаны туохтарын айымньыларын ааҕан бу кини литературнай туохтары ыытар этэ. Ону мин икки сыл үлэлээммин ону халлаан пүөнэ кытта тэбис тэҥҥэ кини хоһоону сахалыы үөрэтэн мин эмиэ учуутал үөрэтэ дьыллам мин биир эмиэ духам тухары тэбис тэҥҥэ итинник курдук. Уонна бу Гайдар библиотекарь эмиэ Суорун Омоллоон уола кэлээдьибит эмиэ суруйааччы гэнэбит Ол кэлин эмиэ кэлэн ордук курдук кырачаан библиотекалар Анатолий Старостина булан ылан диэн, Суорун Омоллоон уолун булан ылан диэн. Уонна аныгы суруйааччылар эмиэ би суруйааччыбыт ээдьичи элбэх баар. Инникинэн элбэх көрсүһүүлэр буоланнар, онон мин литературнай эйгэттэн улаханнык холобура син биир кинигэ эйгэтиттэн бу сахалыы туохтан олох ыраата иликпин диэбит. Уон оҕолорбун кытта наһаа сибээстээхпин, бииргэ үөрэммит однокурсниктар буоллун, ИФФ-лар буоллун, чисто бір сэргэлээх хаһдьыбыт. Сэргэлээх оттор диэн кыра да суругу ону-маны бүгүн буолар диэҥҥэ чисто ыыттыбыт. Ону буола бары былаана сүрэхтэринэн бардарынан урукку былыргы хасын кутаха сэргэлээх оттор сидьотах киһи суох. Син биир барылан ити сэргэлээх отторун саха салаатан обязаловка курдук. Первый курс обязательно сэргэлээх оттор сидьэр. Бары ону сиидэринэн ааспыт дьоннор. Онон кининэн туора барбыт дьоннор диэн суохтар. Аны буолан иностранный факультеттан холобура ити Сафронева Дуси диэн бар дии. Кини буоллаҕына иностранный диэн Иринцеева, аха ити уруккута Сафронеева биһиги тоҕон төрүс корпуста. Оны ити буолан үчүй баатык бэлэм буолга ити кэскилгэ кэлэн буолан Амма чиин кытта үлэлээн үчүй баатык суруйааччы буолла. Үчүй ба эйгэҕэ кэлэн ханатын дигин иностранный языгы кинин бэрэммитэ. Уонна это биология, биолог уол биологическайтан балаана Иван манна баар эми охлопка диэн баар ити уола буола Геннадий охлопка диэн билэр детское движение туга дии. Ити уол эмиэ биолог иһин уол ити араас факультеттан барытыттан уонуттан аан бастаан истэрбитигэр буолан кырдьык миэхэ буолан ити ити умсура тустарынан Саргылана Гольдера туһунан, Вячеслав Кон туһунан, олох истиҥник, Варвара Потапова туһунан, ити элбэхтии олох биһи кыргыттар олор билэр уонна олох саамай олох эмиэ киэн туттар кыргыттарбыт олох. Кэпсээбина олох кэпсээниҥ олох бүппэт эбит. Бүппэт олох наһаа үчүгэй. Билигин баха диэхпит. Сахаайы манна билигин Эрчимэн кыргыттара кэлэн олороллор. Татьяна Игнатьева уонна Сахаайа Егорова. Кинилэргэ тыл биэриэхпит иннинэ биһиги литературнай музей аатыттан Эрчимэн кэргэнигэр, тапталыгар Александра Николаевнаҕа сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээн. Августина Хабарова олох улахан аҕарда ийэтэ хайаан да сылдьаһан диэн бу мин чөрчүгэ иин Хайа атыттарбыт баран хаалларды уолаттарбыт. Дьэ, билигин кыргыттарбыт саҥалары истиэххэйиҥ. Мин буллаҕына аҕаларын туһунан истиҥ ахтылары. Александр Николаевна өссө да уһун үөрэ. Бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Дэрэ, Мин буллаҕына Арчимен кыра кыыһа буолабын. Ая Шестакова диэммин, девичьяйым. Онтон билигин Сахая Егоровна Егорова диэммин, кэргэним Егоров Иннокентий Константинович. Уонна Кулуопка иитээччинэн үлэлиибин, сүрдэһис нүөмэрдээх куорат Надежда диэн үһүйээнигэр үлэлээбитим ыраатта 97 сылтан быһа баспытааталлыыбын. Уонна бу аҕам туһунан кэпсиир буоллахпына, мин кини ити айымньыларын эһиги курдук дириҥник ыырыппаппын олох ол иһин наһаа маннык хаһан даҕаны ылсан туран аахпатаҕым диэхпин баҕарабын чиэһинэ маама буллаҕына наар көрдөрөр этэ хоһооннору кинигэлэри ону бэйэбэр чугас дууһабар ылынар чэпчэкитик мин туохпар киирэр хоһооннорум конечно сөбүлүү ааҕар этим аҕам киэнин. Онно булана мин детсадка бэйэм эмиэ нууччалыы детсадка үлэлиибин. Ол иһин эмиэ бу икки тылынан хайдан хаалбыт курдукпун. Только сахалыы, конечно, эмиэ хаҥарабын. Онно нууччалыы детсадка үлэлиир буоламмын литературнай кружоктаахпын. Иккис эрэ сыла булла. Аха. Иккис эрэ сыла буолла. Уонна оҕолорбор бэйэм айбыт хоһооннорбун. Бэйэм айбыт загадкаларбын эмиэ билиһиннэрэн ол бу конкурстарга кыттабын. Аһаа, нууччалыы основном. Но бу кэнники мама бу эттэ, аҕам 95 сыла буолла, онно буоллаҕына хайдар аҕаҕын ахтаҥҥын кыратык суруй диэтэ. Арай оннук олорон эрэммин хаартыскатын көрөн олороммун маннык олох нууччалыы таханаадынан дыхание суруйан кэбистим. Аҕам туһунан кыракый хоһоон. Ону эһиэхэ билигин ааҕыам. Мааҕыттан быһа кэтэстим аҕай бу манна баар дьоннор баҕар истиэхтэрэ, сэҥээриэхтэрэ дуу диэммин, онтон хойутаан хааллыбыт. Чэ ничего. Ааһа, онно буоллаҕына мин билигин ааҕыам, аҕам туһунан. Уруйбуппун аан бастаан сахалыы суруйдум. Дьигинэн мин хоһооннорум миигин барыта нууччалыы бараллар этэ. Хайыам. Аҕам барахсан мичээрэ, өйбөр-санаабар өрүү баар, элбэҕи өйдөтөн кэпсиирэ, кулгаахпар иһиллэ турар наар. Эн илиин сылааһын билигин ахтаммын сиэттиһиэм баҕардым, түөскэр сытан оҕолуу сонуммун үллэстиэх сананным. Биһиги этэҥҥэ олорон дьыл-хонук устун хаамсабыт, оҕолор улаатан номнуо эбээ, эһээ аатын ыллыбыт. Эн күүстээх санааҥ миэхэҕэ эрэли, тулууру биэрэр, кырдьыгы кытта сылдьарга эр санаа дууһабар үөскэтэр. Аҕам барахсан, алааскар, сайыҥҥы сөрүүн тыал курдук, төрөөбүт дойдун үрдүнэн көҥүллүк сипсийэ сытаргар, ийэм барахсан доҕоро, олоҕум соҕотох аргыһа. Кыратык долгуйабын, уонна буоллаҕына өссө этиэхпин баҕарабын. Бу маннык кинигэлээх эбит, аҕам Оттойо ойуулук диэн, маны эмиэ биир тыммынан ыламмын биир чаас иһигэр бу хоһоону нууччалыы оҕолорбор литературнай кружокка туттуом диэммин переводтан кэбистим. Ону эмиэ буоллаҕына эһиэхэ бу оттойо ойууһуту бастаан сахалыы ааҕан иһитиннэриэм, онтон буоллаҕына хайдах переводтаабыппын эмиэ иһитиннэриэм. Тэтэрээт илииһэ ырааһын, саҥа түспүт хаар өҥүн санатар, суол курдук субуллар сурааһын, бу баччата курдук ким тардар? Иилии эргийэр сурааһын, көрдөрөр олорор алааһын, уот курдук сардаҥа бытыктаах, ньолбоҕор бу күнэ быһыылаах, ойуулуур идэҕэ ылларан оттойо мэнньигин умнубут, бэл балта оонньуурун хаалларан аттыгар дьохтонон олорбут. Кырдалы батыһа бөһүөлэк кыралаан дьиэлэрэ бэрт элбэх. Хас дьиэтэ барыта турбалаах, хас турба барыта буруулаах. Туох суоҕуй доҕоттоор бу манна ыттар, аттар, массыына, үөһэ көр, самолет, былыттар, күөлү көр, муус курдук балыктар. Саҥа дьыл үөрүүлээх киэһэтин санаатта таһаарар ойуулаан, иккиэн бу харыйа симэҕин илтэлии тураллар балтынаан. Онтон бу күөх маайы көрсүһэ оҕолор бараакка бардылар. Ол онон тэтэрээт илииһэ ойууланан биир киэһэ баранар. Кэнэҕэс оттойо улаатан, киистэлээх туйгуна буолуоҕа, төрөөбүт дойдутун хоһуйан хобусто ньууругар айыаҕа. Бу наһаа үчүгэй маннык оҕо дошкольнай саастаах оҕоҕо наһаа сөптөөх кинигэ. Мин былаам аны олох астынным, онно уруһуйдара наһаа реалистичный был, именно оҕолор уруһуйдара курдук Ефим Шапошников ол табаарыһа доҕоро аҕам киэнэ ойуулаабыт бу кинигэ наһаа үчүгэй иллюстрациялаах. Маны дэлби наһаа сөбүлээтим уонна буллаҕына ол нууччалыы переводун билигин ааҕыам. Ону хайдах эрэ истэн бараҥҥыт биэҕит дьүүллүөххүт. Хайдах получилось диэбит курдук. Так. На тетрадном листочке, белоснежном, как снег, кто линии чертит упрямо? Вот замкнутый круг, на нем домик и лес, готова родная поляна. Огненный шар с рыжей бородкой, это солнце лучистое светит. Юный художник сидит за столом, позабыв обо всем на свете. И сестричка, оставив игрушки, рядом присела тихо. Чуть дыша наблюдает за братом, он кистью водит так лихо. Вот целый поселок с печным отоплением, на крышах домов трубы и дым. Чего только нет, посмотри на небо, самолетом тебя удивим. Собаки, коровы, машина стоит, хрустальные рыбки в озере круглом, а вот и ракета сквозь звезды летит, чтобы там повстречаться с другом. На горке с утра веселье и смех, салазки мчатся так резво. Кто-то скатился кубарем в снег, такими должно быть детство. А вот в новогоднюю тихую ночь. Дети елку свою украшают. Сестричка хочет брату помочь. На стульчик высокий она залезает. 1 мая, праздник весны, дети идут на парад. В руках у них шарики и флажки, и каждый весел и рад. Страничка последняя на тетрадном листе. За вечер наш юный художник закончил. Подрастет и начнет рисовать на холсте свой родной край и то, что захочет. Вот хитинник хайыбын, ага, кыра-кыралаан мин эмиэ тоҕо эрэ ис-испиттэн бэйэтэ тахсар, улахан били нуччалыы кэргэн напряг суох, мээнэ-мээнэ уһун да суруйан кэбиһэбин. Араас туохтар, но только ханна даҕаны маннык таһаарбаппын, просто оҕолорбор литературный кружокка загадки, пословицы, даже кэпсээннэри кыралаан суруйаммын итинник хайыыбын ол бу конкурстарга эҥин хайыыбын уонна Саҥа дьылга игин утренниктарга игин хоһооннорбун ааҕаллар. Вот оннук үлэбэр туттабын диэн этэн. Ата пока былаанныыбын. Оны аҕам туһунан ити сүүс сааһыгар манна эппиттэрин курдук баҕа санааларын хайдах эрэ книга об отце диэн кыратык суруйуохпун баҕарабын диэн бэйэм ис-иһигэр киирэр, но эмиэ да кыратык дьахханар, куттанар курдукпун. Бу манна бу Ефросинья Семеновна бүгүн наһаа үчүгэй олох туох оҥордо презентация, аһа, наһаа астынным көрөммүн уонна олох наһаа да үчүгэй архивтаах эбит. Мин эһигиттэн кэнники флешкаттан флешкаҕа ылыам дии биэбэр для себя эти материалы. Ага, он бу учуутал эмиэ кэлэн наһаа үчүгэй кэпсээтэ. Тут баар эти буклетка билиҥҥээҥи сохраненный сылдьара наһаа үчүгэй. Ага, наһаа ини эмиэ кэлэммин лично для себя хайыахпын баҕарабын. Уонна таҕам туһунан этиэхпин баардахпына кини эһиги кинини творческой өттүттэн, конечно, бары үчүгэйдик билэҕит. Кини как преподаватель, как поэт, как критик билэҕит. Онтон дьиэҕэ хайдаҕын, тугун холобура кэргэнигэр сыһыанын, оҕолоругар сыһыанын кыра эрдэҕиттэн мин көрөн улааппытым диэххэ сөп. Аһа, олох хаамай атаах хаамай кыра кыыһа мин буолабын. Онно буоллаҕына, холобура, папа хайыыр этэ. Наһаа уйан этэ. Аһа, кыраттан даҕаны ити көрдөххө маннык тухпай гынан баран олох хараҕын уота чугас этэ. Ону холобура мин оҕо сылдьан элбэх байтык ырытыйар этим һэ. Ону өр бай балыыһаларга инситэр этим. Ону күҥҥэ иккитэ тахсаахтыыр этим, передача таһаара. Кыһын буоллун, төрдүн бэс буоллун, хас да буоллун, олох туман быһынан көстөн кэлэр оччолорго балыыһаҕа били оҕолор ахталлар была дьоннорун түннүккэ таах маннык бары муннубутун сыстан баран турабыт. Ону иһээхтиир буолар. Сарсыарда иһэр, киэһэ иһэр. Аны биирдэ ол эпэрээссийэнэн бараммын туохпун көмөбүн баран баран вообще кыайан хаҥарбаппын. Оччолорго ити гланды диэн маны маннык анестезиялара иһин куһаҕан баҕайы барыта вживую ынырык баҕайы. Ону маннык ылан кэбиспиттэрэ уонна ылан ол родителлэри кытта көрүһүннэрбэттэр. Улахан фойеҕа таас аттыа маннык олордон кэбиспиттэрэ. Чэ билигин көрсөр дьоннор кэлиэхтэрэ диэн. Ону Маннык ытыы тыһыппытым, наһаа ыалдьар этэ күөмэйим, онтон төбөбүн көтөхпүппэр тураахтыыр этэ за стеклом һэ. Ону илиитин бурдук гыммыта ону наһаа олох хараҕа олох просто уйадыйан кини мин бэйэтигэр ылынан диэбит курдук. Короче, оннук. Уонна айылҕаҕа кини наһаа туох этэ чугас этэ. Наар миигин тэллэйдэтэ, ол отону олох сөбүлээбэт этэ, хомуйарын илиим быһынан түһэр диир этэ, но тэллэй это олох его конек, олох маннык батыһыннара сылдьан тэллэйдэ, эчи кини тэллэйдэри билэрэ. Уонна буоллаҕына тэллэйдэтэр ол сылдьан наар ону маны кэпсэтэбит уонна кини туох мечтата диэн оҕом учуутал буолуо диир этэ миин тоҕо эрэ наар. Ону мен оччолорго ээ һох һох учуутал учуутал буолбаппын иһин диир этим. Аны хайдах ол оҕолорго хайда эрэ эйигин олох оҕолорго оҕо иккитигэр сылдьар көрөбүн диэхтиир этим наар. Уонна ой биир этиэхпин баҕарабын били наһаа күүс күүскэ ыарытыйан баран Наһаа күүскэ ыарытыйбытыгар соһуйааччы буола кэлбитэ өйдөөбөппүн. Ким сибэкки бэлэхтээбитин өйдөөбөппүн сен, но ол сибэкки наһаа өр турбута хоһугар. Ону биһи маманы дьиктиргээппит ээ. Тоҕо наһаа өр турарый диэн ону дьиктирдэн вообще хайаабат. Өлөн быстан биэрбэт ол сибэкки. Тоҕо эрэ хоһуганнааҕы ол ол миэхэ олох өйбөр хатанан хаалбыт. Онтон ыксааммыт биэбит чахайдар эбэкки диэммит биэбит уже хайаабыппыт. Олох икки неделяттан ордук свежий виде ким кэлэн бэлэхтээбитин я не помню, по-моему, ким эрэ уһуруйааччылартан ким эрэ хайаабыта бэлэхтээбитэ. Дьэ оннук онон бу ийэбин батыһан бүгүн встреча кэлбиппиттэн наһаа астынным. Ону долгуйдум. Оннукча баһыыбаларым. Простите. Я Татьяна Иннокентьевна, а я младшая дочка, я старшая дочка. Ну, скажем в целом, что семья у Егора Петровича получилась большая, многочисленная. У него внуки, правнуки, дети. Все занимаются вот разными делами, все реализовались в жизни, состоялись в жизни. И во многом мы благодарны ему, вот мы чувствуем генетически, вот, наверное, как-то, его силу, его дух, какие-то его интересы, какие-то моменты даже вот проявляются. Ну, так получилось, что наша мама, она ушла из жизни, когда мы были совсем маленькие. Вот это Мария Алексеевна Окорокова, первая супруга Егора Петровича. Мне было 3 года, Алексею, моему брату, было 2 года, и Егору было несколько месяцев. Вот так получилось трагически. И в тот момент, конечно, мужчине было молодому тяжело с тремя маленькими детьми. Была жива его мама, Прасковья Осиповна, она помогала ему. И меня в семью на воспитание взяла родная сестра моей матери, Устинья Алексеевна, ее супруг Иннокентий Петрович Игнатьева. Поэтому они меня удочерили, я их имя ношу. Игнатьева Татьяна Иннокентьевна. Да. Нет, нет, ага, вот таким образом. Я знаю. Да, а вот через несколько лет уже Егор Петрович, он встретил Александру Николаевну, они создали семью свою, и вот родители, дети уже от этого брака. И я с детства уже уехала в Новосибирск, я жила с 72 года, с первого класса буквально. В Новосибирске росла, поэтому я вот не владею якутским языком. Уус-уран тылынан, ол иһин кыбыстабын саҥарбаппын сахалыы, лучше нууччалыы мне привычнее. Ага. Вот, поэтому я вот с 7 лет практически вот живу там жила, в Соору, в Новосибирске, в средней специальной музыкальной школе при консерватории. После этого я поступила в консерваторию, встретила там своего супруга Шейкина Юрия Ильича. Он профессор, доктор наук, и мы с ним сюда приехали в 92 году. И можно сказать, что вот в то время уже вот мы уже ближе познакомились с семьей нашего отца. Вот, и этому способствовал и Андрей Савич Борисов, и мой муж Юрий Ильич Шейкин, и в краеведческом отделе библиотеки Валентина Николаевна Павлова, вот тоже они так вот поспособствовали этому. Вот, и мы как бы возобновили вот это наше общение уже во взрослом возрасте. Поэтому у меня вот таких детских воспоминаний особо не сохранилось, вот, а уже воспоминания человека более зрелого. Но тем не менее, вот до его смерти, до 96 года, я успела его тоже открыть именно вот с такой творческой стороны. Он нас как бы ввел в якутскую традиционную культуру, и здесь и Илларионов его учеников вспоминал, Василий Васильевич, что вот как так, тон нуучча диэн, и оҕолор сахалыы саҥараллар диэн. Ну, вот во многом тоже его заслуга. На его малой родине, в деревне Бырама, Мегино-Кангаласского района, там вот обосновалась его семья, его брата родного, Михаила Петровича Шестакова, его супруги Евдокии Федоровны, их дети, это вот получается нам двоюродные они, ну и мы с ними сблизились, как-то вот сюда приехали. И вот получается малая родина нашего отца вот стала вот нам тоже такой родиной. И благодаря им во многом, вот и дети говорят на якутском языке, и мы сами тоже вот полюбили это место. Вот, поэтому сейчас я работаю в Арктическом институте культуры и искусств, доцент кафедры искусствоведения, Юрий Ильич там тоже работает. Ну, занимаемся в основном преподавательской и научной деятельностью в области музыкальной фольклористики. Вот, очень понравилось сегодняшнее ваше мероприятие, ваша презентация, насколько и ваше тоже выступление, ваше вот собрание фотографий, фактов. Действительно, нужно все это дальше изучать, публиковать. И я бы хотела в дополнение вашему выступлению сказать, что он сам рассказывал, есть такая книга Марка Николаевича Жиркова, первого якутского композитора, «Якутские народные инструменты». Да, да. И там есть иллюстрации, которые сделаны вот Егором Петровичем и Ефимом Шапошниковым. Да, вот как Да, раз да, да. Они дневник, были, ага. они были тогда студенты. Ага. И он мне сам рассказывал, что мы, он нас попросил, мы нарисовали дебита. Ага. И он сказал, там, где люди, это вот Ефим Шапошников рисовал, а там, где не люди, просто инструмент это Надо я будет рисовал. посмотреть. Вот, посмотрите, вот это его рисунки. Ага. И поэтому вот вашу вот эту как бы исследовательскую работу, я думаю, стоит добавить Да, тоже. там еще Да. в дневнике Ага. он написал письмо Мгм. другу своему Михаилу Мгм. Лукину Мгм. о том, как и последние дни Марка Жиркова я там тоже А. слезу пустила. Вот. Вот это Мгм. все это собирается, и это Да. очень такая тема хорошая Да, да, получается. очень здорово. Ага, так что если Мгм. вы возьметесь за перо все вместе, я буду помогать, чем могу. Я теперь М. уже, вот, я же сказала, я начала из этих, как в кавычках, предателей. Я давно уже интересуюсь. Да, На да. плотную не бралась, потихонечку собирала, собирала. А Мгм. теперь у меня еще там уже задумка есть. Здорово, Ага. здорово. Вот так. Ну, я как-то вот по-якутски как бы не знаю, не читаю, не очень как бы вот, Мгм. ну, вот, владею письмом, поэтому, ну, и Александра Николаевна есть. Вот, Я А он не очень, знаю. они очень много писали Мгм. на русском. Меня это М. поразило. Из сельских мест Мгм. в таких условиях, и они владели русским языком Мгм. очень хорошо. Я вот то, что вот Я когда написано их по-русски, я изучала, могу читать их хорошо. учителей, Ага. потом их, вот это первый, второй выпуск меня особенно интересовал, да, Мгм. какие они патриоты, какие у них Да, библиотеки да. были, Мгм. какие у них знания были. Вот Мгм. все в переводе, вот дневник Лукина, если прочитать, Мгм. вот они вот только училище закончили, Какие поехали в молодые, да. 50-м учиться в Москву, у них уже свое суждение о Мгм. спектаклях, о Мгм. кинофильмах, о Какие картинах. зрелые люди, да, Я удивительно. еще хотела Мгм. найти Мгм. первую любовь Михаила Лукина и М. Егора Шестакова. Ее звали Шура. Ну, такая М. любовь у них была, ну, Мгм. такая как бы, они Мгм. любовались ею, оба. М. Не ревновали друг друга, не М, как ссорились, интересно. они ею восхищались. Но я М. у этих поспрашивала, они не Мгм. помнят. А, Так бы интересно. очень интересно было бы. Интересно было бы, Ага, это конечно. студенческое время. Да, да, да. Шестаков ей это конспекты свои давал, но не решался у нее спросить. У Лукин тоже к ней даже. М. В общем, такая вот настоящая Симпатизировали, такая, ага. да. Она, Мгм. по-моему, как-то, вроде мне говорили, была Может, такая да? девушка, замуж Мгм. вышла, вроде за Мгм. границу уехала или как-то. Вот А, интересно, как да, сложилось. как такие Да, люди в интересно. такую же девушку были влюблены. Да, Это да, же да. ведь тоже о них Тоже интересно, рассказывает. да, Ага. да. Не, не такая вот эта самая, а вот такая очень Платоническая. М, чистая, чистая. платоническая, возвышенная Да. такая любовь была. Мгм. Да. Особенно Лукин. М. Как это, вот так в Третьяковской галерее с якуточкой стоять и смотреть картины великих, ну, М. типа этого. Мгм. Это меня так заинтересовало, думаю, М. найду, но Да, пока не интересно, нашла. интересно. Вот, и все в этой жизни не случайно, все так вот как-то получается, да. И вот мы сейчас вот работаем, коллеги, вот, соседняя кафедра живописи и графики, там работает Туяра Ефимовна Да, я Шапошникова. Шапошникова я Шапошникова. знаю. Вот. И он рассказывал, что имена девочкам он давал, ну как-то Мгм. вот так вот. Мгм. А ей-то вот Туяра, как-то они были очень близки, Мгм. близкие друзья. Мгм. Вот. Катюша, И, она да, в Москве, по-моему, родилась очень даже. хорошие они Мгм. такие, талантливые тоже. И художницы, и пишут, то есть тоже очень Талантливые интересно. Да. очень. И я думаю, они были бы живы, они были бы очень рады, что у Мгм. нас в Якутии уже есть свой институт культуры и искусств. Да, Там да, тоже да. люди Мгм. работают, студенты учатся. Мгм. Вот. И тоже я как-то не Мне планировала кажется, преподавать. надо, И как-то если в жизни вот так задумаете получилось. написать книгу или что-нибудь Шапошникова. А я Аите сообщала, она, к сожалению, в Москве, я ей рассказала, буду Мгм. рассказывать о дружбе. У Мгм. меня свой проект есть, это еще, когда я в НХМ работала, Мгм. «Великая дружба» называется. М. И вот про такую дружбу мне так Приятно Интересно, да. рассказывать про такую дружбу. Так что вот будем сотрудничать, Аиду привлечем, Катюшу Шапошникову. Вот так. Я Еще раз, еще раз. Микрофон Ага. И я хочу сказать, что огромное вам всем спасибо. Мы мероприятие это готовили давно. Я не скажу, сколько мы разослали приглашений, сколько, ну, обговаривали. Есть, конечно, люди, о которых, ну, лично я не знала, но вот эта наша передача, мы записываем, это в Ютубе можно будет посмотреть, и, ну, пусть они посмотрят. Просто мы, когда вот собираем людей, раньше было так пригласительное, примерно знаешь, сколько человек придет, а тут на такие сердечные беседы, можно сказать. А у нас сегодня мероприятие очень сердечное, и со слезами, и с радостью, и со смехом. Все у нас эмоции все были. И, ну, перешла на русский язык. И так получается, всем вам огромное спасибо. Национальной библиотеке огромное спасибо. Это наши друзья, как только попросили, они сразу подготовили. И еще, ну, более такую, сказали, очень огромный объем может быть, но они выставку такую организовали. И вообще очень хорошо. Все книги Эрчимяны есть. Ага, и они читаются, оказывается, по потрепанности, поэтому ага, это очень хорошо, это очень большой плюс. Прошу извинения тем, кому я не позвонила, просто я не знала, ну, что они в литературном кружке были. А те, кто не смог прийти, это вот Бараму я в школу сколько раз звонила, не дозвонилась. Егора Егоровича искала есть вот тоже. контакты-то есть у них. Вот, как-то вот не получилось. Александра Николаевна отправляла телефон на как-то вот, и письмо писала электронно. Но это вот такое. Ну, я надеюсь, что они в Ютубе посмотрят и кто-то пожалеет, что не пришел, кто-то пожалеет, что не подключился. Но у меня принцип такой: если помнят, если уважают, если хотят доброе слово и такую благодарность сказать, да, в день юбилея, ну, человек должен сам прийти. Допустим, Василий Васильевич, он сразу на собрании, на каком-то на конференции сидел, он сразу сказал: я приду. А сегодня дождь такой, думаю, позвонила, а я еду. Вот так мне очень нравится, когда... Или Павел Николаевич, я его позвонила, не могу приехать. Ой, ага. И он это самое... Сегодня как-то время перепутал, напрямую хотел, пошел, пошел в свой музей 2 часа. Я говорю: Петр, Павел Николаевич, мы же договорились, что вы видео отправите. Ну, там работники всегда ему помогают быстренько. Он рассказал, и он очень хорошо рассказал, отправили. Вот, и вечером я ему позвоню, спасибо скажу. Ну вот, мне кажется, человек должен быть, у каждого отношение к своему учителю, который открыл дорогу Да, в жизни, да? жизни, Вот, да. да. Вам очень благодарна, как вы. Мне сохранились блокноты, да, где мы даже вот посещали вот этот съезд. Там все дословно там были, да, мои стихи, да, и я хотела как-то свою маленькую книжку сделать, да, но никак, никак не выкроить. А так сохранились у меня эти блокноты, наши Хороший занятия, материал где, такой, да, да. да. Но это самых из лучших этих, когда я же сама учила, Лекции, подобрала фотографии, самые да. лучшие фотографии. А вот любительского у нас там много было. Не помните Просто, да, события. а, да, Линда да. Николаевна, 40 лет назад это все было. Линде Николаевне Вот. Умсура отправила фотографии, но мы не успели на слайдах. Как я их успела вот это включила. подобрать, Ну, я не там знаю. Есть и хорошие, и есть любительские, они уже, ну, такие, уже пропадают лица. Так, потом еще кто-то отправил тоже 2-3 фотографии. Последние, вот, ой, сейчас скажу, Тарасов, и тоже ученик, он не смог подключиться, он где-то не в Якутске, он тоже одну хорошую фотографию отправил. Все это, или у нас в музее вот такого Несколько книг я еще подбирала, где тут не попадется. Но у нас уже как бы есть свой Эрсимен, уже есть материал, чтобы о нем рассказать, о нем. Ну, вот так. Так что мы сегодня заканчиваем. Так хорошо, сердечно. 3 дня тут осталось. Сказали, Августина Хабарова, обязательно посети вот эту встречу. Обязательно. Это по заказу очень многих однокурсников. Да. однокурсников. Ирина Харидановна Стомпо тоже, она говорила обязательно, она тоже автор очень многих книг, она говорит, обязательно, Люда Баша, ты староста, ты обязана оставаться в городе и посещать вот эту. Вот, и 3 дня ждала, очень долго ждала. Но мы 31-го должны были провести в день рождения, запланировали тогда, но потом Гаврил Андросов сказал, что в Барамуде да, на презентацию, да, и памятник, все на свете. А мы как-то в неведении остались, поэтому мы решили перенести, думали, те люди, которые там были, придут на наше мероприятие, поэтому перенесли, нашли свободный день, у нас почти каждый день забит. Поэтому мы очень рады, что у нас прошел очень сердечный такой. Так и написали «Истиҥ иһирэх кэпсэтии». И у нас это мероприятие «Истиҥ иһирэх кэпсэтии» состоялось. Спасибо вам огромное. И Истиҥ иһирэх кэпсэтии буолла литературный музей түмэл үлэһиттэригэр Ефросинья Семеновна, Линда Николаевна, Максим Григорьевич, Декабрина Петровна. Декабрина Петровна барыгытыгар улахан махтал, бары үчүгэйи баҕарабын. Өссө да маннык кэрэхсэбиллээх истиҥ кэпсэтиилэр буола турдуннар. Бары үөрдүбүт, көттүбүт, долгуйдубут, баһыыбалар. Эрчимэн баар буолан маннык именно первый раз. Оттон Эрчимэн баар буолан маннык кэпсэтиилэр. Оны наһаа чүкэриннээх айттым. Олар ибатахтын дии. Билигин.